Et voilà, bien sûr, monsieur, vous êtes tous la bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Ah oui, c'est vendredi, et c'est Séga sans frontières, hein. Et oui, la kot zot ete dan lemond, dans le nord, dans le sud, dans l'ouest ou dans l'ouest du monde, peu importe, peut-être au milieu du monde aussi, mo swet zot tou la bienvenue et mo swet zot finn bien branse à travers la radio, à travers le YouTube, à travers le Twitch, et puis la deux pages de Facebook, bien sûr, la kot zot ete dan lemond, mo dir zot bienvenue. E zot konn tre bien la deuxième partie de cette émission ki pou arive. Eh oui, bann ki finn avoy mwa zot de ti sega a zwe pandan an tout la semenn, zot finn avoy mwa zot de ti sega pou zwe ce soir. Ah, donc là, soit là, à partir de 19 heures sur Londres et 20 heures sur l'Europe et 21 heures, 22 heures sur l'île Maurice. Un salut, bienvenue à Stéphane Roll, Eddie Kanabadi, Dina Rahim, Yoni Dinathan, Marie-Désirée Tonta. Salut à zot et bienvenue à travers les ondes. Mo la, zot la, nou tou la, e lamizik osi la, e zot bann ti demann osi la prezan. Et voilà, Jean-Marc Boulsi featuring Mary Jane Gaspar, Zwe lamizik. Eh, nou refer sa, nou refer sa. Eh, Mister J, refer sa. Anou ale. Zwe sa lamizik, zwe sa lamizik, zwe sa lamizik, zwe sa lamizik. E vwala, biensir, mo swet osi tou le katolik prezan, tou le katolik atraver lemond, enn bonn fet de Lasompsion. Azordi, se lafet de la Vierz Marie. E biensir, sete le zour ki mwa, mo'nn kit mo pei, mo'nn rant dan Langleter, sa fer lontan. Sa fer tre lontan. Alor, donk, se le mem zour. Se le mem zour ki mo ti kit Langleter. Mo kit Lil Moris plito, pa kit Langleter. Kit Lil Moris, biensir, pou vinn an Angleter. Donk, mwa osi, mo pe selebre enn laniverser kelkepar. Alor, donk, vwala, sur le www.moradio.com, mo la, zot la, nou tou la, e vwala, nou pez sa ti bouton la, mo fer zot la osi. J'ai besoin de toi. Tu peux revenir, s'il te plaît ? Je t'aime. Ou la touzour dir mwa ki dan to ker ena laplas rienk pou mwa. Ou la promet amwa, kwa ki ariv, ou va tenir mo me. Me si ou te resan pli lamour pou mwa, alor mwa nore abandone, mwa nore mem pi priye. E si sete ou ki li te pou perd amwa, ou nore fe tou ote, ou nore fe kom mwa. Me si ou te resan pli lamour pou mwa, alor mwa nore abandone, mwa nore mem pi priye. E si sete ou ki li te pou perd amwa, ou nore fe tou ote, ou nore fe kom mwa. E vwala, biensir, sur le www.amourradio.com, nou vinn ekout sa ti sega la. Mo espere ki sa finn avek Sega L, bien ker, ker atase atraver lezond de amourradio.com. Zot konn tre bien, azordi se vandredi. Alor donk, vandredi, zot konn tre bien ki mo zwe zot de ti sega ki zot finn avoye pandan lasemenn. Alor donk, voilà, ce sera dans la deuxième partie, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Voilà. Alor donk, trwa mo larenn, nou al get enn ti kou ki zot dir. Trwa mo larenn, kisannla so larenn? Mo pa kone, nou al gete ki nou pou al kone kisannla so larenn. Sa finn koumans par enn lamitie, azordi nou finn angaze. Mo leker se twa ki konble, mo dezir ki nou res soude. Oubliye ki vedir lamour, to'nn ansegn mwa vre lamour. A to kote ki mo santi mwa vre. Pou koumanse, mo'nn anvi exprim mo santiman, avantire toulede lor mem sime. Mo'nn anvi ignore, bliye mo pase, e fer mo mie pou ki nou vinn parfe. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi konstrir mo lavenir. Twa mo larenn, mo le twa pou Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Gérard Sarah. Salut à toi, Gérard. Bienvenue à travers le monde. Mo rasir twa tou mo lamwatie, viv ar twa pou leternite. Dan to danse mo to pou riye, viv ar twa an sinserite. Ou, malgre de o de ba, to finn touzour la, mo leker li finn swazir twa. Ar twa mo pli serye. To lamour samem ki reyonn mo lavi. Avek twa, mo pou dir wi, wi divan loter. To mem mo lamwatie. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi konstrir mo lavenir. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi batir mo lavenir. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi konstrir mo lavenir. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi batir mo lavenir. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi konstrir mo lavenir. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi batir mo lavenir. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi konstrir mo lavenir. Twa mo larenn, mo le twa pou touzour. Avek twa mo'nn anvi batir mo lavenir. Et voilà, bien sûr, Twa mo larenn avec Laurie, et surtout, mo la avek zot, zot konn tre bien, demain soir aussi, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et zot konn tre bien ki demain, ce sera, ah ouais, ce sera bien sûr par appel téléphonique, si to anvi ekout enn sega ou deux à travers les ondes. Donc, voilà, c'est à zot de le faire. Aïe, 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 c'est vrai. Alors donc, voilà, c'est vrai, comme on dit, c'est vrai, ben, ça veut dire, per pou telefone. Alors donc, nou fer enn coucou et bienvenue à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel, ça fait plaisir de te voir. Et aussi, la, ki nou bizin fer, nou bizin dir zot koumsa, ki nou zwe la prochaine chanson, et la prochaine chanson, c'est la nouvelle chanson de Billy Gann featuring The Prophecy, La Force, la prière. On va écouter ça tout de suite, c'est à vous. Premie fwa mo pe zwe li isi atraver lezonn. Mo pa kone si zot inn tann li lot plas, se pa kot sa sa, me mwa, isi, premie fwa mo pe zwe li. Billy, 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 re, re, Billy. Li finn trap mo lame, li finn amenn mwa. Li donn mwa lintelizans pou pa anbet mwa. Li ti ker pou mwa kan zot tou ti rezet mwa. Mo pa per pou dir ki Bondie finn relev mwa. Mo finn ranport enn ta batay, lager pa'nn fini. Li finn met mwa lor enn pie, mo pa'nn kil li. Wi, mo fier pou dir ki Bondie li abit dan mo leker. Oh, akoz li la mo pa per. Li abit dan mo leker. Li ki dikte mwa ki fer, avek lafors lapriyer, mo pou konbat Lisifer. Akoz li la mo pa per. Li ki kontrol liniver. Li ki dikte mwa ki fer, avek lafors lapriyer, mo pou konbat Lisifer. Telman mo'nn trouv dimoun ki'nn bles mwa, zame mo'nn mepriz personn, mo'nn kontign avanse mwa. Servi to parol dan lamizik kouma enn lansegnman. Boukou parazit, me selman twa ki gid mo bann plan. Leker ouver, kan to la mo pa per. Boukou pa tann to lalimier, selman to bizin sinser, parski ledyab pena leker. To bizin vinker ek for, deza an prezize bizin fer plis zefor. Mo prefer met tou lor twa, laverite samem sa. Pa fer to prosin soufer, tir pinwar dan leker, to pou viv pli ere. Avek lamour mo glorifie twa, e sa fer ranforsi mo lafwa. Mo save to Kreater, lafwa wa dir bouldozer avek lafors lapriyer. Akoz li la mo pa per. Li abit dan mo leker. Li ki dikte mwa ki fer, avek lafors lapriyer, mo pou konbat Lisifer. Oh, akoz li la mo pa per. Li ki kontrol liniver. Li ki dikte mwa ki fer, avek lafors lapriyer, mo pou konbat Lisifer. Zis mwa tousel avek Bondie, mo deza an mazorite. Mo'nn fer so prezans dan mo life enn priorite. Mo'nn manz ar li, mo'nn leve sak fwa mo'nn tonbe. Mo'nn manz ar li, zordi mo'nn re pli vre. Seki napa konn to veki, toultan li pou vinn rabase. Mo'nn finn toultan fer plis, me pou zot zame ti ase. Me linportans ki Leternel satisfe. Mo pa dan lignorans, mo lespri anpe. Oh, akoz li la mo pa per. Li abit dan mo leker. Li ki dikte mwa ki fer, avek lafors lapriyer, mo pou konbat Lisifer. Akoz li la mo pa per. Li ki kontrol liniver. Li ki dikte mwa ki fer, avek lafors lapriyer, mo pou konbat Lisifer. Et voilà, bien sûr, Lafors Lapriyer avec Billy Gann, Billy Gann, bien sûr, featuring Prophecy. Et là, c'est que nous faisons un coucou et bienvenue à Ras Vérité. Salut à toi, Ras Vérité. Et aussi, nous faisons un coucou et bienvenue à Monsieur Sheikh Toula, Love Style. Et aussi, nous disons bonsoir et bienvenue à Monsieur Richard Verlop. Salut à toi, Richard. Bienvenue à travers les ondes. Kouma zot konn tre bien, c'est la Vierge Marie aujourd'hui, tous les chrétiens, tous les catholiques. Et voilà, mo swet zot tou une très bonne fête de l'Assomption. Avec cette chanson, on y va tout de suite. Un salut à Jamaïque, le graveur. O twa Marie ki finn kraz latet serpan, mama protez nou, nou to bann zanfan. Kont Satan ek so larme to finn vink. fer enn salut et bienvenue à Annabelle Malbrook. Salut à toi, Annabelle. O twa Mari, ki finn kraz latet serpan, mama protez nou, nou tou bann zanfan. Kont Satan ek so larme to finn vinker, mars avek nou, tir nou dan nou laper. O twa Mari, ki finn kraz latet serpan, mama protez nou, nou tou bann zanfan. Kont Satan ek so larme to finn vinker, mars avek nou, tir nou dan nou laper. Mars avek nou, tir nou dan nou laper. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Yo! Inn ariv letan pou remersie Bondie, nou Kreater. Nou tou ansam, Morisien, zwenn. Bondie. Dan lape, dan linite. Ansam, anou priye. Ouver to leker, les lafors lapriyer. Reyini nou frer, ser, priye pou enn Moris meyer. Pa get ras, kouler, nou tou so zanfan lor later. Li mem ki nou Kreater, anou swiv so lalimier. Morisien, ouver to leker, les lafors lapriyer. Reyini nou frer, ser, priye pou enn Moris meyer. Pa get ras, kouler, nou tou so zanfan lor later. Li mem ki nou Kreater, anou swiv so lalimier. Tou kominote rasanble, lame dan lame nou priye pou enn lil Moris meyer. Pou enn lil Moris meyer. Napa get kouler, relizion, ki fer bizin kredib. Vini nou tou ansam, nou Pe inport ki difikilte ki trete, to Bondie, samem li pou les twa. Napa les lespri lemal dominn twa. So lalimier pou ekler to sime. Oh, met tou to konfians dan so parol. So Lespri pou gid to sime. Li pou amenn lape, lazwa dan to leker. Vini zwenn ansam, anou sant pou nou Bondie. Oh, pou tou bann ki tom dan ladrog nou priye. Bondie nou Papa. Bondie nou Papa. Pou tou bann ki pe viv an malad, pe soufer. Nou pe dimann twa, donn zot lagerizon. Donn zot lagerizon. Pou tou bann ki pe viv dan mizer, dan galer. Nou pe dimann twa, donn zot to lalimier. Donn nou lamour pou viv kouma enn sel nasion. Donn nou to lape, fer nou viv kouma frer, ser. Beni nou later, anrisi nou lamer. Avoy to benediksion, protez nou lanatir. Twa ki nou Kreater, protez tou fwaye lor later. O Bondie, nou pe dimann twa, exos nou lapriyer. Ouver to leker, les lafors lapriyer. Reyini nou frer, ser, priye pou enn Moris meyer. Pa get ras, kouler, nou tou so zanfan lor later. Li mem ki nou Kreater, anou swiv so lalimier. Li mem ki nou Kreater, wi, li mem ki nou Bondie. Li mem ki nou Kreater, anou swiv so lalimier. Tou zanfan isi lor later, priye pou enn Moris meyer. And of course, you're listening to mauradio.com, mauradio.com, e biensir, mo la, zot la, nou tou la, e biensir, lamizik la, e zot bann lamizik osi, li la, zot de ti lamizik, zot de ti sega, zot finn avoy mwa pandan lasemenn. Alor ki mo bizin dir mersi a sa bann dimoun la, Patrick Navigateur, Philippe Delorme, Josie Latchman, Janine de Bruxelles, Ruben, Ivan Andy, epi osi Nathalie Smulders, Jocelyne Cotte, Michel Tilamok, Brett Mouroum, Marie-Michel, Nathalie Kounsami, Gérard Peka, Marie Désiré, Lindsay, Roberto Désiré, epi osi nou ena Frances Drave Mame, Jean-Philippe Patrick de Rosille, epi nou ena Sandrine du Canada, epi nou ena Pretty e Nicolas du kote de Quatre Bornes, nou ena Françoise e Rosie Rabot du kote de Curepipe, la kot zot ete dan lemond, mo bann ti kamarad. E wi, si zot finn branse, taler zot pou ekout zot de ti sega. Pou linstan, mo al fer zot ekout Olivier Brique avek Sakenn so kalite. Wi, mwa osi mo ena mo kalite, garson, pa zis twa tousel, pa zis sakenn, mwa osi mo ena pou mwa. Eski mo'nn bien dir la? Wi, mo ena mo kalite. Wi, bien dir, Mister D, extra bien dir ankor. Sakenn so kalite, normal. Isi later sakenn ena so kalite, me ena nou pe san pase, zot la selman pou gagne. Alors, fer mwa kone, est-ce que le son passe très bien chez vous, hein ? Si le son passe très bien chez vous, fer mwa kone, oui ou non. Rekonesans pou sak la donn zot lasans. E zot ti pe anplis, pran zot pwin danzere. Tou sa ke zot ti kone mie. Un salut et bienvenue à Tilamok, Brett Mouroum. Salut à toi. Kan zot na pli rien, zot kone ousa ou le. Devan ou, li vinn plere, pou apre sa vann a twa. Manipilater, vilin manier, sa enn fim ou la tronpe. Si ou te kalkil, dan mo figir la. Et voilà, merci à toi, Marie-Désirée. Pou razoute, ou mem premie pou koze, demoun kom ou fo evite, blesir kou la pa pou sanze, manipilater, vilin manier, sa enn fim ou la tronpe. Si ou te kalkil, dan mo figir la pa lene, pou invante, pou razoute, ou mem premie pou koze, demoun kom ou fo evite, e lese kou la pa pou sanze. Kan ou le dan lapenn, zot ti kone atake. Lakomedi zot ti vinn zwe, sa enn don pou manipile. Sa enn don pou manipile. Zot ti mal parl ar ou, enn kouto koup de kote. Sa tou la ti le anplifie, e razout si laverite. Demoun kouma Ester, mi fer bien atansion. Mi swazir mo. Et voilà, enfin, bienvenue à Roberto du Sri Lanka. Salut à toi, Roberto. Me malgre tousala, mwa la touzour ete bon ker. Se tiatia bann profite pou zot kraz mwa ater. Manipilater, vilin manier, sa enn fim ou la tronpe. Si ou te kalkil, dan mo figir la. Un son Mali serye. Alor, donk, sa ve dir, mo pa les son la Mali serye, mo les son la Moris serye, pa Mali. Parski sega la, nou pa kapav al dan Mali, nou bizin res dan Moris. Si ou te kalkil, dan mo figir la pa lene, pou invante, pou razoute, ou mem premie pou koze, demoun kom ou fo evite, lesir ou la pa pou sanze, manipilater, vilin manier, sa enn fim ou la tronpe. Si ou te kalkil, dan mo figir la pa lene, pou invante, pou razoute, ou mem premie pou koze, demoun kom ou fo evite, lesir ou la pa pou sanze. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, l'émission zot konn tre bien ki la avek zot tou le vandredi à partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 21 heures sur l'île Maurice. Et bien sûr, à partir de 22 heures sur l'île Maurice et bien sûr, à partir de 19 heures sur Londres et 20 heures sur l'Europe, nou pou koumans zwe zot de ti sega ki zot finn pran zot ti pasians, zot inn al rode, zot inn al serse, zot finn avoye pou zwe se swar atraver lezonn. Alor donk la, sa vedir ki mo fer zot sa plezir la, zot kone ki zot bizin fer, zot bizin anbras mwa. Michel Robert de Sri Lanka, pozision korek sa, pozision korek. Gran mersi Bondie, mo deryer mikro, sa mem mo pozision. Pa dan gos, pa dan drwat, zis deryer lemikro. Anbras mwa, se tomem mo leker finn swazire. Anbras mwa. Anbras mwa, se tomem ki mo le dan mo kote. Toulezour dan mo lavi, mo swete ki sa kontigne. Nou lamour de zour an zour vinn ankor pli for. Toulezour dan mo lavi, mo swete ki sa kontigne. Nou lamour de zour an zour vinn ankor pli for. Anbras mwa. Mo pa pe kapav viv san twa, to zoli bote ki pe fatig mwa. Ou sa zoli fam mo leker finn swazire, ki mo le dan mo kote. Sinserite, fidelite, samem nou pe rode. Malgre ki mo kone nou koup li pa parfe, devan Bondie nou toulede nou pou avanse. Oh, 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 oh. Yeah, yes, I. Kiss me, kiss me, kiss me. Malaman se, to kone twa. Li kone li. Alongside Digital Production. Bann big, big tune. Siye, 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 siye. Right, man. Mo pa sa kalite zom la pou bles ou. Mo pa sa kalite zom la pou hurt ou. Baby girl, mo dir twa mo amoure. Mo pa le pou personn vinn ant nou de. Zis to tousel mo'nn swazire, zis to tousel ki mo oule. Kan to avek mwa dan mo kote, mo mari serye, mo mari ere, mo mari zwaye. Anbras mwa, se tomem mo leker finn swazire. Anbras mwa, se tomem ki mo le dan mo kote. Toulezour dan mo lavi, mo swete ki sa kontigne. Nou lamour de zour an zour vinn ankor pli for. Toulezour dan mo lavi, mo swete ki sa kontigne. Nou lamour de zour an zour vinn ankor pli for. Oh. Anbras mwa. Et voilà, bien sûr, seki li dir anbras li, me mwa, mo pa kone si mo pou anbras li, mo les enn ti mamzel fer sa. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. 2, 3, 4, PAS, direkteman lwes. Nou lwes, lwes. My name is Jagger. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou bien amize. Sa fer lontan ki nou pa zwenn ansam. Pou nou pran enn ti lasante. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou bien amize. Sa fer lontan ki nou pa zwenn ansam. Pou nou pran enn ti lasante. Sa fer lontan ki nou pa zwenn. Bel lepok depi nou zenn. Zordi nou tou finn zwenn. Zordi nou pou pran lasante, sante. Seki mo'nn apresie, sikse pa'nn fer twa bliye nou lepase. Mem si to'nn marye, mem si to'nn parti, nou gard nou lamitie, nou res touzour soude. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou bien amize. Sa fer lontan ki nou pa zwenn ansam. Pou nou pran enn ti lasante. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou bien amize. Sa fer lontan ki nou pa zwenn ansam. Pou nou pran enn ti lasante. Ladies and gentlemen, New Sound Mauritius. Zoli program kan nou met bri. Zoli moman sa li fini vit. Se pou sa nou pe fer enn klip. Nou avoy li a lamanier pou enn souvenir. Pa tro ser pou zwenn ar zot tou. Lavi zordi, wi, li mari kou. Nou gagn lokazion, nou profit partou. Kouma konsey skoler, nou tou ansam met nou ver dan ler. Nou pou fer ting ting enn lot manier. Hey, ho! Program la dan lord, mwa bien pase. Mo pe kas enn poz, pe obzerve seki'nn sanze ler mo'nn grandi. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou pe amize. Sa fer lontan ki nou pa zwenn ansam. Pou nou pran enn ti lasante. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou pe amize. Sa fer lontan ki nou pa zwenn ansam. Pou nou pran enn ti lasante. Boss Music. Enn ti moman familial, lezami, bien pase. Nou pe rakont listwar dan nou lepase. Prezan azordi bien sanze. Lavi inn dir, pa gagn azarde. Nou fer dapre seki nou ena, nou al organize. Pou vinn ansam, nou pe amize. Nou'nn travay enn an pou gagn konze. Inn ariv ler pou nou defoule. Oh, oh, oh. Inn ariv ler pou nou amize. Li vre. Inn ariv ler pou nou defoule. Oh, oh, oh. Inn ariv ler pou nou amize. Li vre. Ladies and gentlemen, New Sound Mauritius. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou pe amize. Sa fer lontan ki nou pa zwenn ansam. Pou nou pran enn ti lasante. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou pe amize. Sa fer lontan ki nou pa zwenn ansam. Pou nou pran enn ti lasante. Mari serye kan nou zwenn ansam. Enn sel lekip nou pe amize. Boss Music. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, nou pou al ekout Tikali avek sa nouvel chanson, bien sûr, zot konn tre bien. Roule Tawa, zot finn ekout li souvan isi. Et voilà, zot ankor pou ekout li ankor ce soir à travers les ondes de mauradio.com sur l'émission, zot konn tre bien, Séga sans frontières. Ale, nou roule Tawa, nou ale. Eski sa Tawa la, se Tawa ki pou fer roti sa, swa enn lot Tawa? Anfin, mo, gete ekout sante la, zot pou kone ki Tawa pe roule la. Mwa invite laba dan ti kan, dan ti kan kot fami Tawa. Laniverser, lanos 2 an. Misie. Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Fiesta Sega! Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, c'est la fiesta mauricienne. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, c'est la fiesta mauricienne. Nwar, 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 to mama get kouma fer nwar. Ti bibi vinn kontrer mwa, me gete o kouma fer nwar. Nwar, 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 to mama get kouma fer nwar. Ti bibi vinn kontrer mwa, me gete o kouma fer nwar. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, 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 ola. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, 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 ola. Zami, mo pa dakor ek lapoulouz ki fer jaket. Letan mo mama ti dir, ek piman sek ki tir lizie. Zami, mo pa dakor ek lapoulouz ki fer jaket. Letan mo mama ti dir, ek piman sek ki tir lizie. Tchalani, tchalana, mo donn twa. Tchalani, tchalana, mo donn twa. Tchalani, tchalana, mo donn twa. Me to met mwa dormi dan marenwar. Met mwa dormi dan marenwar, me to met mwa dormi dan marenwar. Met mwa dormi dan marenwar, mo ena mo lasam lontan. Tchalani, tchalana, mo donn twa. Tchalani, tchalana, mo donn twa. Tchalani, tchalana, mo donn twa. Me to met mwa dormi dan marenwar. Met mwa dormi dan marenwar, me to met mwa dormi dan marenwar. Met mwa dormi dan marenwar, mo ena mo lasam lontan. Babidou pa ti gagn letan pou vann pake sa bo fam la. Babidou pa ti gagn letan pou vann pake sa bo fam la. Dousman, Babidou, donn to tchale. Ayo, Babidou, li tro lerin. Dousman, Babidou, donn to tchale. Ayo, Babidou. Babidou pa ti gagn letan pou vann pake sa bo fam la. Babidou pa ti gagn letan pou vann pake sa bo fam la. Dousman, Babidou, donn to tchale. Ayo, Babidou, li tro lerin. E wi, biensir, zot pe ekout Sega San Frontier. E wi, zis apre sa sega la, nou fer enn ti paz de piblisite. Apre, nou pou rant dan zot bann ti sega a la demann. Mo ti pe dormi dan mo profon somey, mo tann enn kravann pe bate. Mo krwar zot ti pe fer repetision. Mo leve, mo ale, ar sa son pa kapav dormi, la mo al gete. Mo trouv boukou dimoun pe amize. Mo leve, mo ale, ar sa son pa kapav dormi, la mo al gete. Mo trouv boukou dimoun pe amize. Kravann pe bate, napa bizin ezite, vinn danse, vini nou amize. Otour laflam dife nou vire. Kravann pe bate, napa bizin ezite, vinn danse, vini nou amize. Otour laflam dife nou vire. E boukou fami vini pou amize. Oh, bate sega nou danse. Boukou fami vini pou amize. Oh, bate sega nou danse. Chile la e. Oh, la e, la la la. Oh, chile la e. Oh, bate sa sega. Chile la e. Oh, la e, la la la. Oh, chile la e. Oh, bate sa sega. Mo ti pe dormi dan mo profon somey, mo tann enn kravann pe bate. Mo krwar zot ti pe fer repetision. Mo leve, mo ale, ar sa son pa kapav dormi, la mo al gete. Mo trouv boukou dimoun pe amize. Mo leve, mo ale, ar sa son pa kapav dormi, la mo al gete. Mo trouv boukou dimoun pe amize. Kravann pe bate, napa bizin ezite, vinn danse, vini nou amize. Otour laflam dife nou vire. Kravann pe bate, napa bizin ezite, vinn danse, vini nou amize. Otour laflam dife nou vire. Boukou fami vini pou amize. Oh, bate sega nou danse. Boukou fami vini pou amize. Oh, bate sega nou danse. Chile la e. Oh, la e, la la la. Oh, chile la e. Oh, bate sa sega. Chile la e. Oh, la e, la la la. Oh, chile la e. Oh, bate sa sega. Chile la e. Oh, chile la e, la la la. Chile la e. Oh, bate sa sega. Chile la e. Oh, chile la e, la la la. Chile la e. Oh, bate sa sega. Chile la e. Oh, chile la e, la la la. Chile la e. Oh, bate sa sega. Chile la e. Oh, chile la e, la la la. Chile la e. Oh, bate sa sega. Chile la e. Oh, chile la e, la la la. Chile la e. Oh, bate sa sega. What if now was the moment to start living the life you've always dreamed of at Magenta Westside? 124 residential plots in the heart of Flic en Flac, Mauritius, starting from 5.8 million rupees in a gated, family-friendly neighborhood. A 15-minute lifestyle. Drop-offs at West Coast, campus life at Pierrefonds, weekend shopping at Cascavelle Shopping Mall, workouts at Sparks Sports Complex, play at Tamarina Golf, world-class medical care soon at the Artemis Hospital. Contact our sales team on 54 51 33 33 or magentawestside@medine.com for more information. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, plongez dans les années 80, 90, ouais, 70, 80, 90, mo la, mo an plas, e zot osi zot an plas. Nou fer enn koukou e bienveni a Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne, et aussi à Pretty SG. Salut à toi, Pretty. Et voilà, donc aussi un salut à Dina, Dina Rahim. Salut à zot. Et voilà, nou pou al koumans tout de suite avek zot bann ti sega à la demande. Nou pou al tout direkteman di kote de Pointe-aux-Sables ce soir. Ah ouais. Nou koumans dan enn lot manier, dan enn lot fason. Nou ale avek Misie Jean-Philippe du kote de Pointe-aux-Sables, ki li finn demann mwa so de ti sega. La première nous vient de Monsieur Clarel Armel, Faire face. Et moi, là, tout de suite avec cette chanson pour Monsieur Jean-Philippe du côté de Pointe-aux-Sables. Mo latet kouma koko limon, mo seve kouma tir bouson, ti inpe asi kont sezon, dan mo fami pena voler. Di moman ki to ena enn bon leker, enn bon panse, to pou reisi, to pou retrouv to boner, li pou touzour la dan to leker. Faire face. Mo latet kouma koko limon, mo seve koze ti lamson, lor mo fron pa'nn mark vakabon, dan mo fami nou bien ere. Mo pe tras pou mo gagn mo lavi, lev mo flanbo dan lezer, pou lev loner mo fami, asir mo zanfan so lavenir. Bizin fer fas a lavi, fer fas a lavi, fer fas a lavi, mem difikilte mo pou arive. Si toultan to pou kritike, montre mwa ledwa si to pou size, seki lao la ki pou deside, lerla ki to pou tande. Bizin fer fas a lavi, fer fas a lavi, fer fas a lavi, mem difikilte mo pou arive. Si toultan to pou kritike, montre mwa ledwa si to pou size, seki lao la ki pou deside, lerla ki to pou tande. Ase mo ale, aha. Bouze lerin, kase lerin, ki lerin li dir, ki lerin. Se nou. Mo finn pran nesans dan lamizer, mo finn grandi dan lagaler, me mo ena enn leker akeyir, ar twa mo viv kouma frer. Ar mwa to fer krwar to sinser, me parol koze pa diber, to may mo zepol an sourir, deryer mwa to pe pri mo maler. A to pe amenn rol soumarin, to pe rakont baratin. Mo pou kontign mo sime, lor tapi kouma dir Aladin. Touletan mo pou sant mo refrin, mo kouple mo napa pou pes frin. Disan mo fami se gate, depi mo zanfan mo ladan. Bizin fer fas a lavi, fer fas a lavi, fer fas a lavi, mem difikilte mo pou arive. Si toultan to pou kritike, montre mwa ledwa si to pou size, seki lao la ki pou deside, lerla ki to pou tande. Bizin fer fas a lavi, fer fas a lavi, fer fas, nou pou arive. Bizin fer fas a lavi, fer fas a lavi, fer fas, nou pou arive. Et voilà, bien sûr, Faire face de Clarel Armel, c'était la première chanson demandée par Jean-Philippe du côté de Pointe-aux-Sables, à l'île Maurice. Et voilà, ce deuxième chantier nous vient de Monsieur Lion Vibe, La Force Mama. Alor donk, vwala, nou dir nou mersi, lafors mama, azordi se lafet de Marie Maman, Marie notre maman, hein, Mère de Dieu. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou ale toutswit avek Lafors Mama. Se la deziem sanson demande par Jean-Philippe du kote de Pointe-aux-Sables, ki mo dir li mersi e ankor mersi de sa partisipasion e mo espere ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. Souvan defwa, personn poz li mazine ki soufrans li pe sibi, me li ek so bann zanfan. Pourtan avan, me tou ti pe al bien, pa ti ena okenn problem. So mari ti ankor la, ki aster kouma tou finn fini sanze. Zot lavi finn debalanse, pa kone kouma pou fer pou lite. Enn mankman a zot kote, souvan li asize li plore. Li dir kifer to finn bizin ale, difisil pou li aksepte. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Malgre tou sa, zame li bes so lebra, li ti dir ek so bann zanfan, li pou kontign konbate. Soufrans ki li pe sibi, bien souvan li dekouraze, me li met tou dan lame Bondie, li kone ki enn zour li pou arive. Me selman tousala li pa ti kone ki enn zour sa pou arive. Zot ti ena boukou proze. Get aster, zot lavi finn vinn enn lanfer. Eseye met tou dan lapriyer. Enn zour tousala pou sanze. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. Enn mama san mari, sa li napa fasil azordi. Me li bizin kontign manz li, mem si li difisil. And of course, you're listening to www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. C'était ma première sélection de ce soir, qui nous vient de Jean-Philippe, du côté kot sa li reste, Pointe-aux-Sables, bien sûr, pourquoi pas. Ouais, Pointe-aux-Sables, mari serye, zoli landrwa, fer so, ena kakapoul, ena tou laba. Alor donk, nanye pa manke dan Pointe-aux-Sables. E la, nou mont enn ti kou, nou al enn ti pe dan Preser Curepipe, nou al dir bonsoir et bienvenue à Françoise. Françoise ki finn avoy mwa so de ti sega ce soir. Et tous les deux nous vient de monsieur Christian Corentin. Alor donk, nou pou koumanse toutswit avek so premie sikse, nou bizin dir de sa fason la. So premie sikse, kot li solo, hein. So premie sikse solo, parski avan li ti pe fer dan bann konpilasion avek Jean Irani, Tikali, apre ti ena, kouma apele? Désiré Victor e Christian Corentin. Me la, li finn fer so premie sikse an solo. E mo zwe sa, bien sir, pou Françoise, ki finn demande. Nou ale toutswit, Tian avek Perdition. Move mantalite to posede, to lavi to pa vle pran kont, to pe konfes to ena mor malin. Sime ki to pe pran la, pa mem ki pou amenn twa a laderiv. Si to kontigne met la detriman, to pou santi twa degoutan. Mo lapriyer, mo frer, si twa ki pe santi twa dan lanfer. Mo lapriyer, mo ser, si twa ki pe santi twa romine, rann gran lezie. Mo lapriyer, mo frer, si twa ki pe santi twa dan lanfer. Mo lapriyer, mo ser, si twa ki pe santi twa romine, rann gran lezie. Aha, aha, aha. Mo lapriyer, mo frer, si twa ki pe santi twa dan lanfer. Mo lapriyer, mo ser, si twa ki pe santi twa romine, rann gran lezie. Ena boukou ki ankor dan lasoufrans, moralman dan perdision. Fode pa nou fer divizion pou nou prosin ki deza dan lasoufrans. Aha, aha. Tou dimal ena gerizon, mo kone to leker li deza dan lapenn. Si to anvi konverti to nam, napa tro tar pou to fer to devwar. Ena boukou ki ankor dan lasoufrans, moralman dan perdision. Fode pa nou fer divizion pou nou prosin ki deza dan lasoufrans. Tou dimal ena gerizon, mo kone to leker li deza dan lapenn. Si to anvi konverti to nam, napa tro tar pou to fer to devwar. Mo lapriyer, mo frer, si twa ki pe santi twa dan lanfer. Mo lapriyer, mo ser, si twa ki pe santi twa romine, rann gran lezie. Mo lapriyer, mo frer, si twa ki pe santi twa dan lanfer. Mo lapriyer, mo ser, si twa ki pe santi twa romine, rann gran lezie. Mo lapriyer, mo frer, si twa ki pe santi twa dan lanfer. Mo lapriyer, mo ser, si twa ki pe santi twa romine, rann gran lezie. Koze nou ale, mo ser. Move panse ki to ena, move mantalite to posede. To lavi to pa pe pran kont, to pe konfes to ena mor malin. Sa sime ki to pe pran la, samem ki pou amenn twa a laderiv. Si to kontigne met latet divan, to pou santi twa degoutan. Ena boukou ki ankor dan lasoufrans, moralman dan perdision. Fode pa nou fer divizion pou nou prosin ki deza dan lasoufrans. Tou dimal ena gerizon, mo kone to leker li deza dan lapenn. Si to anvi konverti to nam, zame tro tar pou to fer to devwar. Mo lapriyer, mo frer, si twa ki pe santi twa dan lanfer. Mo lapriyer, mo ser, si twa ki pe santi twa romine, rann gran lezie. E vwala, mo kapav dir le premie sikse solo de misie Christian Corentin dit Tian. E vwala, li finn demande se swar par François, du kote de Curepipe. Mo krwar François enn fan de Tian Corentin, mo krwar. Ena boukou, boukou dimoun ki fan de Christian Corentin, mwa parmi. Alor donk, vwala, nou pa kapav fer letalaz. Alor donk, la deziem sanson osi nou vien de Christian Corentin avek la sanson Sega finn araze, ay, ay, ay. Alor, mo krwar zafer la tro fre dan Curepipe, sega bizin araze laba. Françoise, ankor enn fwa, mersi e mersi de ta partisipasion. E mo espere ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. Ale, to gagn fre, to gagn fre, mo donn twa enn ti sega araze pou to kapav gagn so. Kone sega dan Curepipe ranplas ti pima, ti pima Rodrig, to kone? Kouma sa, kouma so. Lagitar ritmik a pe sone, donn nou kadans sega. Bas la roule koko, li donn nou so laga. Batri, perkision ek tou leres remont lanbians sega la. Zafer la finn sofe, sega la nou large. Zafer la finn sofe, sega la nou large. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, alalila, sega la finn araze. Anba vila, obor lamer, ena enn gro lanbians. Lafami finn reyini, ti pe amize. Rafann pe bate dan de kou, mala pou rezone. Talon dan disa fouy fouye, sega la finn araze. Dan lasal maryaz, zanfan fini, bizin pik sega la. Mem dan bengalo, dan salon, sega la fer nou gagn bon. Dan bis piknik, napa koze, sega la pli araze. Tou dimoun ansam nou sante, bate nou sega. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega finn araze. Anba vila, obor lamer, ena enn gro lanbians. Lafami finn reyini, ti pe amize. Rafann pe bate dan de kou, mala pou rezone. Talon dan disa fouy fouye, sega la finn araze. Dan lasal maryaz, zanfan fini, bizin pik sega la. Mem dan bengalo, dan salon, sega la fer nou gagn bon. Dan bis piknik, pa koze, sega la pli araze. Tou dimoun ansam nou sante, bate nou sega. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, alala, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega finn araze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Françoise du côté de Curepipe e ki mo dir li mersi. Et encore merci d'avoir participé dans l'émission comme toujours. E mo espere ki sa deza pou kontigne dan le semenn a venir. E mwa, mo fer enn koukou a Frances Drab ki fek zwenn nou atraver lezonn. E dikote, mo bizin al enn kou dan Genève. Genève, mo pou al fer enn sali ki est sur YouTube en ce moment. Elle s'appelle Marie-Laure Nissil. Alors donc, et voilà, bienvenue à toi, Marie-Laure, et bienvenue, et bonne écoute à toi. Mo swete ou pas enn tre bon moman à écouter l'émission ce soir à travers les ondes de mauradio.com. C'est moi, Mister J, qui est là avec zot tous les samedis et le mardi et aussi le vendredi. Ah oui, le samedi, mo la à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Le mardi, mo la même heure, 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Mais le vendredi, aujourd'hui, le vendredi, mo la avek zot à partir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 21h sur l'île Maurice. Alors donc, voilà, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou al ekout enn ti zafer ki dir Mo Radio. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Eh oui, la bande-son de votre vie, de tout le temps, de bien branché seulement, hein, sur le www.mauradio.com. La radio, zot kapav ekoute, zot kapav ekoute atraver le YouTube, zot kapav ekoute atraver le Twitch. E nou ena de paz de Facebook, Mauritian Global Diaspora e osi la paz de Facebook de mauradio.com. Alor la, nou pou al tou direkteman di kote de Quatre Bornes, a Lil Moris. La ke nou fer enn koukou, enn sali e bienveni a misie Nicolas Nemorin. Salut à toi, Nicolas. Mo swete ou finn instal twa tre bien. Alor donk, mo pa kone kouma to'nn tale se swar, si to'nn tale kouma bred sousou dan kerpip, mo pa kone si to'nn tale kouma tonel rezin. Ça, je ne sais pas, mais ce soir, nou pou al ekout Emmanuel Girard Bakorila. C'est ta première chanson ki to finn demande à jouer pour toi ce soir. Donc, Nicolas, c'est parti, c'est à toi, Girard Bakorila avec Emmanuel. Et voilà, nou fer enn sali e bienveni a Owen Kamel Jacks. Salut à toi, Owen. Bienvenue à travers mauradio.com. E vwala, les mwa fer zot rapel ke Owen Kameldja, Owen Kameldja, se enn oter, konpoziter e interpret. Li finn fer kelke sanson. E la, nou pe atann ankor so bann nouvo sante ki mo espere ki pou vinn zwenn nou tre biento, a zwe isi a lezemision isi. Donk, vwala. Alor, donk, se Owen Kameldja. Mazinn so nom, zot kapav al check li enn ti kout lor YouTube, al gete so bann travay ki li finn fer ziska mintnan. Alor, donk, vwala, nou dir li bon kouraz e bonn kontiniasion a Owen Kameldja. Alor, donk, la, nou pou al zwe la deziem sanson ki finn propoz nou se swar, misie Nicolas Nemora. Li finn propoz nou Lafrik, Zanfan Lafrik de Christian Corentin, dit Tian, bien sir, mama Tian, very popiler se swar, hein, bien popiler se swar. Alor, donk, la, mo dir very popular, bien popiler, zot konpran angle tou. Wi, sa, ou lem sa. Alor, donk, vwala seki nou bizin fer. Nou pez sa ti bouton la, nou dir, Nicolas, c'est à toi, et encore une fois, merci de ta participation. Kan zanfan Lafrik kriye, leker bate kouma tanbour, lasenn lazie li pou kase, pou so mizer ki ape pase. Mwa osi mo soufer avek zot, kan mo trouv mo rasinn ape segne, boukou disan finn koule, boukou disan ape kontigne koule. Zanfan Lafrik kriye, leker bate kouma tanbour, lasenn lazie li pou kase, pou so mizer ki ape pase. Si mo soufer avek zot, kan mo trouv mo rasinn ape segne, boukou disan finn koule, boukou disan ape kontigne koule. Letan pou dire koumsa, lasenn invizib dan so lavi, li napa konn liberte, so leker ranpli ar ladetres. Zanfan Lafrik, pou to lamizer ki to pe pase lor to later. Zanfan Lafrik, pou to lasoufrans ki to pe pase lor to later. Kan zanfan Lafrik revolte, boukou lavi la pou ale, sa lakoz liberte, wi, lezot lager zot ki eritie. An avan tou letan to pou ale, to pa bizin lavi divan lamor, gete komie tan pou ale, enn zour Lafrik bizin libere. Si se mo ape sante, se enn vwa ki dan mo leker, nou bizin sante ansam. Wi, Lafrik bizin libere. Wi, Lafrik bizin libere. Zanfan Lafrik, to lamizer ki to pe pase lor to later. Zanfan Lafrik, to lasoufrans ki to pe pase lor to later. letan zot pou ale. Zot pa perd zot lavi devan lamor. Gete konbien tan pou ale. Enn zour Lafrik bizin libere. Wi, Lafrik bizin libere. Wi, Lafrik bizin libere. Zanfan Lafrik. Tou lamizer ki to pe pase lot kote later. Zanfan Lafrik. Tou lasoufrans ki to pe pase lot kote later. Zanfan Lafrik. Tou lamizer ki to pe pase lot kote later. Zanfan Lafrik. Tou lasoufrans ki to pe pase lot kote later. Zanfan Lafrik. Tou lamizer ki to pe pase lot kote later. Zanfan Lafrik. Tou lamizer ki to pe pase lot kote later. Et voilà, mes chers amis, Zanfan Lafrik, c'était la deuxième chanson demandée par Nicolas Némorin ce soir. Donc voilà, nou dir li mersi, encore merci de sa participation à travers les ondes de moradio.com. Kouma zot konn tre bien, mo la avek zot le mardi soir, mo la avek zot le vendredi soir, e mo la avek zot osi le samedi soir. Ouais, mo pou la demin, sa y est, sa y est, mo espere ki zot pou la zot osi demin. Alors donc, et voilà. E la, nou pou kontigne, nou res o Quatre Bornes, nou dan Quatre Bornes, nou res dan Quatre Bornes. Donk la, nou pas la, isi, nou pas sa sime la, nou vir agos, nou monte adrwat, nou ale mem. Apre, ena enn lot ti sime agos, to vire, kouma to vire la, to tap enn laport ki, kwa la, e to trouv Pretty dan lakaz la, to dir, "Bonsoir Pretty, voilà, est-ce que vous êtes là, est-ce que vous êtes prêt à écouter ou de ti sega ki ou finn avoye pou nou zwe?" Nou pou al tou direkteman dikote de Rodrig. Ouais, Pretty pe amenn nou dikote de Rodrig. Alor, avek lavwa de misie Tino Samwasi. Ah wi, zot konn li tre bien, mo konn li tre bien, enn sante ki mo'nn zwe souvan isi atraver lezond de mo bann emision. Alor donk, voilà, seki mo bizin dir. Pretty, to finn instal twa, enn ti longanis pou twa, atansion, zafer la so. On y va. Okenn longanis pa pli for ki Bondie isi. Okenn longanis pa pli for ki Bondie. Okenn longanis pa pli for ki Bondie isi. Okenn longanis pa pli for ki Bondie. Tou longanis isi, mo ena kot zot. Bann zafer longanis pou mo pa gagn travay. Tou longanis isi, mo ena kot zot. Bann zafer longanis pou mo pa gagn lakaz. Tou longanis isi, mo ena kot zot. Bann zafer longanis pou mo pa kit mo ale. Tou longanis isi, mo ena kot zot. Bann zafer longanis pou mo lipie kase. Kas to koko, koup to limon, koup to zirofl, koup likoko, alim to lamp, alim to sandal, Bondie pli for. Kas to koko, koup to limon, koup to zirofl, koup likoko, alim to lamp, alim to sandal, Bondie pli for. Ena dimoun gagn malad latet. Ena dimoun gagn malad lefwa. Ena dimoun gagn malad leker. Zot pa al get dokter, zot al get longanis. Ziska ena finn al anba later. Ena dimoun gagn malad latet. Ena dimoun gagn malad lefwa. Ena dimoun gagn malad leker. Zot pa al get dokter, zot al get longanis. Ziska ena finn al anba later. Kas to koko, koup twa to limon, koup to zirop, koup likoukou, alim to kanf, alim to sandal, Bondie pli for. Kas to koko, koup to limon, koup to zirop, koup likoukou, alim to kanf, alim to sandal, Bondie pli for. Kantite zanfan ki nesans pena leye. Lorganizer pa sa, pa sa, se katiri. Pou mama la, okenn zefor pa fer, ziska so zanfan nesans pena leye. Kantite zanfan finn nesans pena leye. Lorganizer pa sa, pa sa, se katiri. Pou mama la, okenn zefor pa fer, ziska so zanfan nesans pena leye. Kas to koko, koup to limon, koup to zirop, koup likoukou, alim to kanf, alim to sandal, Bondie pli for. Kas to koko, koup to limon, koup to zirop, koup likoukou, alim to kanf, alim to sandal, Bondie pli for. Tou lorganis isi finn fini ris, ek so bann ti feyaz, zot pe rann lakalitaz. Twa ki finn depanse, donn twa mwa dan lamizer. Tou lorganis isi finn fini ris, ek so bann ti feyaz, zot pe rann lakalitaz. Twa ki finn depanse, donn twa mwa dan lamizer. Kas to koko, koup to limon, koup to zirop, koup likoukou, alim to kanf, alim to sandal, Bondie pli for. Kas to koko, koup to limon, koup to zirop, koup likoukou, alim to kanf, alim to sandal, Bondie pli for. Kas to koko, koup to limon, koup to zirop, koup likoukou, alim to kanf, alim to sandal, Bondie pli for. Kas to koko, koup to limon, koup to zirop, koup likoukou, alim to kanf, alim to sandal, Bondie pli for. Et voilà, c'était bien sûr premie sante ki Priti du côté de Quatre Bornes finn demann nou ce soir. Donc voilà, finn amenn nou tout directement du côté de l'île Rodrigues. Et là, nou fer enn coucou et bienvenue. Quel plaisir, quel plaisir de voir ce monsieur parmi nous. Zot konn sa sante la ki dir, "Mo kontan twa, zis twa, zis twa tousel." Ouais, il est là, il est parmi nous. Silvano Rabina, salut à toi. Ça fait plaisir, ça fait plaisir de te voir. Alors donc, voilà. Seki nou bizin fer mintnan, nou pou zwe la deuxième chanson ki finn demande par Priti, Priti du côté de Quatre Bornes. Me avan mo zwe li, mo bizin dir Priti mersi et encore merci de ta participation. Et mo swete ki to pou kontigne, comme toujours, dans les prochaines émissions de Séga sans frontières. Consolidé, consolidé de monsieur, zot konn tre bien, Eddy Armel. Voilà, Priti, c'est à toi. Pa to laparans ki pe fer ladiferans. To bizin konsolid twa avek pasians. Osi kone kot sa to kalm ek konfians. Aprann kiksoz pou pa perdi lespwar. San tous lobze ki posed dezespwar. Aprann kiksoz, zame li ti tro tar. Pou fer tou to bann ilizion vinn enn orevwar. Pou pli omwin gagn enn ide konstriktif. Pa bizin galoupe, wa dire ki to enn fizitif. Pou pli omwin gagn enn ide pli aktif. To bizin vinn zwenn ar tou lespri pozitif. Twa pa dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa pa dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize. dir wi mama, nou a dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Pa to laparans ki pe fer ladiferans. To bizin konsolid twa avek pasians. Osi kone kot sa to pe al met konfians. Aprann kiksoz pou pa perdi lespwar. San tous lobze ki posed dezespwar. Aprann kiksoz, zame li ti tro tar. Pou fer tou to bann ilizion vinn enn orevwar. Pou pli omwin gagn enn ide konstriktif. Pa bizin galoupe, ou a dire ki to enn fizitif. Pou pli omwin gagn enn ide pli aktif. To bizin bezwin ar tou lespri pozitif. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir wi papa, si li fos, si li vre. Nou tou nou bizin organize pou nou kapav konsolide. Twa va dir wi mama, twa dir Et voilà, bien sûr, Consolidé, et avant ça, un longanis de la part de Pretty du côté de Quatre Bornes. Et voilà, Pretty, mo swete sa finn fer twa plezir a ekout sa de ti sega la, enn sorti dan lil Rodrig, enn sorti dan lil Moris, du côté de Cassis, avek lavwa, non, Pointe aux Sables, mo krwar li ti reste, Eddie Armel, ouais, Pointe aux Sables, eskiz mwa. Alor donk, nou pou al enn kou du côté de YouTube, la ke nou fer enn salut et bienvenue à Sirfan. Sirfan, li dir mwa, "Bonsoir, Mister J from Mauritis." Alor, mo pa konn sa pei la, mo konn Mauritius, me Mauritis, mo pa kone, Sirfan, ki'nn arive. Mo pa kone, enn ti lil pre Moris, sa, enn ti lil kot li ete sa, mo pa kone, hein. Mauritis. Alor donk, mo pa kone, mo, si to pe an vakans, si to an vakans, mo swet twa enn tre bonn vakans a lil Moris, ke, bien sûr, bien sûr, c'est ton pays natal. To finn pas enn bon ti moman avek lafami, lezami, les copains, cousins, cousines, et cetera, et cetera. Et voilà. Bon, mintnan, nou, seki nou bizin fer, nou pou al du côté de Rose-Hill, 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 nou pou al dir bonsoir et bienvenue à Patricia du côté de Rose-Hill. Salut à toi, Patricia. Mo swete to finn pare pou to de sante ce soir, comme d'habitude. Et encore une fois, mo, avan mo zwe zot toulede, mo dir zot mersi, comme d'habitude, d'avoir participé dans l'émission. Et mo swete ki sa pou kontigne dans les semaines à venir. Alor donk la, nou koumanse avek enn ti sante ki nou konn tre bien. Dimoun i koz ou. Ou kone sa ve dir sa, dimoun i koz ou? I love Richie. On y va tout de suite. Voilà. Patricia de Rose-Hill, c'est à toi. Zot, me kisa sa? Ay, ay, ay! Me Sesel inkrwayab. Dusty Kids, on y va tout de suite. Napa nanye ki bon pou zot. Mo krwar fode lane si tonbe Sesel. Richie, mi sa mo dalon. Ay, ay, ay! i koz ou. Ou megri, dimoun i koz ou. Ou mars dan bis, dimoun i koz ou. Si ou pran taxi, dimoun i koz ou. Ou rod enn zom, dimoun i koz ou. Si ou napa zom, dimoun i koz ou. Ou gagn enn nouvo fam, dimoun i koz ou. Si sa fam i kit ou, dimoun i koz ou. Ou al fer lexersis, dimoun i koz ou. Ou al fer zumba, dimoun i koz ou. Ou al train dan gym, dimoun i koz ou. Ou al taye fitness trail, dimoun i koz ou. Ou koup ou seve, dimoun i koz ou. Ou met hairpiece, dimoun i koz ou. Ou met extension, dimoun i koz ou. Tou sa ki ou fer, dimoun i koz ou. Ki zot problem, ki zot problem? Mo problem pa sipoze zot problem. Ki zot problem, ki zot problem? Se ta ki fode i vey son problem. Ki zot problem, ki zot problem? Mo problem pa sipoze zot problem. Ki zot problem, ki zot problem? Se ta ki fode i vey son problem. Ou reste se ou, dimoun i koz ou. Ou travel, dimoun i koz ou. Ou pa travay, dimoun i koz ou. E kan ou travay, dimoun i koz ou. Met enn zoli linz, dimoun i koz ou. Si ou met linz sal, dimoun i koz ou. Met talon o, dimoun i koz ou. Si ou met may dan bous, dimoun i koz ou. Ou sanz rido, dimoun i koz ou. Ler ou pa sanz rido, dimoun i koz ou. Ou aste enn transpor, dimoun i koz ou. Ou aste enn bato, dimoun i koz ou. Ou lwe lakaz, dimoun i koz ou. Ou fer ou lakaz, dimoun i koz ou. Ou reste dan flat, dimoun i koz ou. Tou sa ki ou fer, dimoun i koz ou. Ki zot problem, ki zot problem? Mo problem pa sipoze zot problem. Ki zot problem, ki zot problem? Se ta ki fode i vey son problem. Ki zot problem, ki zot problem? Mo problem pa sipoze zot problem. Ki zot problem, ki zot problem? Se ta ki fode i vey son problem. Zot, me ki sa, sa, sa? Ay, ay, ay! Non, be Seselwa, ler pou nou vey nou prop zafer, zot, wi. Me foutou, ou rod enn galan, dimoun i koz ou. Ler ou napa galan, dimoun i koz ou. Ou fer piti, dimoun i koz ou. E si ou napa piti, dimoun i koz ou. Ou malad, dimoun i koz ou. Ler ou pa malad, dimoun i koz ou. Ou aste laviann, dimoun i koz ou. Ler ou aste pwason, dimoun i koz ou. Ou bat dibwa, dimoun i koz ou. Ler ou pa bwar ditou, dimoun i koz ou. Ou al lanmes, dimoun i koz ou. Ler ou pa al lanmes, dimoun i koz ou. Ou anploye, dimoun i koz ou. Ou fer part-time, dimoun i koz ou. Ou ouver enn ti biznes, dimoun i koz ou. Tou sa ki ou fer, dimoun i koz ou. Ki zot problem, ki zot problem? Mo problem pa sipoze zot problem. Ki zot problem, ki zot problem? Se ta ki fode i vey son problem. Ki zot problem, ki zot problem? Mo problem pa sipoze zot problem. Ki zot problem, ki zot problem? Se ta ki fode i vey son problem. Ki zot problem, ki zot problem? Mo problem pa sipoze zot problem. Ki zot problem, ki zot problem? Se ta ki fode i vey son problem. Ki zot problem, ki zot problem? Mo problem pa sipoze zot problem. Ki zot problem, ki zot problem? Se ta ki fode i vey son problem. Zot, me ki sa, sa? Ay, ay, ay! Eh, dimoun i koz ou, c'était la première chanson finn demande par Patricia du côté de Rose-Hill. Donk, Patricia, mo pe koz twa dan Rose-Hill ki pe arive. And now let's go to Nuneaton and let's give a big shout out to Gabrielle, who's working at the moment. She's on a break, but she's listening. Hi, Gabrielle. I hope you're well. And, well, I hope everything's cool. You know, it's from your sister Natalie, of course, and your dad, and your other sister Charlotte, and your brother Dominic, and your twin sister Gabriella. Right, here you go. Et maintenant, nou retourn avek Patricia du côté de Rose-Hill. Li finn demande Danse nou sega de Dalon featuring, bien sûr, Jean-Claude Gaspard. Merci à toi, Patricia, et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Et mo swete ki to pou kontign partisipe dans les semaines à venir. On y va. Nou Morisien, enn zafer nou bizin konpran. Nou ena nou ti sosiete, fodre pa ki nou divize. Nou lamizik fer parti nou patrimwann. Tou dimoun bizin onore, sirtou fodre pa ignore. Dan lepase, nou sega pa ti ekoute parmi diferan sosiete. Azordi li pe vwayaze. Nou bizin fier e sirtou fodre pa nou per. Ti ni dan de lame, e li lev nou latet anler. Osi kan nou aletranze, nou danse. Kouma kan nou aletranze, nou admire. E si kan nou aletranze, nou onore. Me kifer kan nou dan Moris, nou ignore? Osi kan nou aletranze, nou danse. Kouma kan nou aletranze, nou admire. E si kan nou aletranze, nou onore. Me kifer kan nou dan Moris, nou ignore? Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Anou ale. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule, dans nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule, dans nou sega. Ena sega dous, revolision sega sege, sega tipik melanze, pran pou boure li pi arase. San zwe sega, kisannla kapav amize? Dan ninport ki festivite, kan lamizman pe termine. Sa nou sega, e se sa ki fer nou bouze, sa ki fer nou tou rekonet nou lidantite mizikal. Donn sega, sa ki de pli souvan tande, kan lafaya pe deroule, kot Morisien finn rasanble. Osi kan nou aletranze, nou danse. Kouma kan nou aletranze, nou admire. E si kan nou aletranze, nou onore. Me kifer kan nou dan Moris, nou ignore? Osi kan nou aletranze, nou danse. Kouma kan nou aletranze, nou admire. E si kan nou aletranze, nou onore. Me kifer kan nou dan Moris, nou ignore? Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule, dans nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule, dans nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize, sote, boule. Tou seki la nou defoule lor nou sega. Leve, danse, bat lame, vinn amize. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Patricia du côté de Rose-Hill, qui nous a dit merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Et là, nou bizin catch someone before she goes to work. Ouais, nou bizin se sante avan li pran le départ pour le boulot. Alors donc, voilà, nou dir ali bienvenue à Sandrine et aussi à Denis, bien sûr, du côté de Canada. Alors donc, li dir mwa, lamare monte, lamare desann, de Daniela Ressidy, c'est sa première chanson ki li finn propoz l'émission ce soir. Alors donc, et voilà, c'est parti, Sandrine et Denis, c'est à vous. Enn deziem kouma twa napena. Twa enn kamarad ki mo bien respekte. Twa enn dimoun ki korek anver mwa. Seki to'nn fer pou mwa, zame mo pou bliye. Seki to'nn fer pou mwa, zame mo pou bliye. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li napa sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li pa pou sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li napa sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li pa pou sanze. Si mo rod pou fer parey kouma twa, mo pou bizin al asiz lor ban lekol. Sak fwa ki mo tonbe, to lev mwa. Anba soley midi, to kouma mo parasol. Si mo rod pou fer parey kouma twa, mo pou bizin al asiz lor ban lekol. Sak fwa ki mo tonbe, to lev mwa. Anba soley midi, to kouma mo parasol. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li napa sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li pa pou sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li napa sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li pa pou sanze. Pourtan nou pa dan mem kominote. Ni twa ni mwa, nou pa les nou tom dan bases. Apre tou, ki sa vedir kominote? Si nou leker ape bat lor mem vites, pourtan nou pa dan mem kominote. Ni twa ni mwa, nou pa les nou tom dan bases. Apre tou, ki sa vedir kominote? Si nou leker ape bat lor mem vites, lamare desann, lamare monte, nou lamitie li napa sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li pa pou sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li napa sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li pa pou sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li napa sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li pa pou sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li napa sanze. Lamare desann, lamare monte, nou lamitie li pa pou sanze. Et voilà, bien sûr, Lamare monte, lamare desann, avec Daniela Ressidi, bien sûr, e finn zwe e demande par Sandrine du côté de Canada. Et sans oublier son mari, Denis. Voilà, mo ti pe dir enn lot nom la, hein. Donn enn lot mari. Ay, ay, ay. Alor, non, non, me zordi gato mari, korek sa. Alor, donk, e voilà, seki nou bizin fer, se sur le www.moradio.com, nou dir Sandrine e Denis mersi e ankor mersi de zot partisipasion. Alor, donk, seki nou bizin fer, nou bizin pez sa ti bouton la, nou zwe enn ti Lamour sincer de La Balle Disco. Et sur ce, mo dir bon courage à toi, Sandrine, si tu fais le travail, et aussi à Denis. Alors donc, voilà, c'est à vous, et voilà, c'est parti, et encore merci de votre participation. Ou enn zoli fam, ou enn zoli bote. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées par Sandrine, Sandrine du côté de Canada. Alors donc, voilà, sa sante la, mo dire, mo pe tann Denis pe sant sa la, hein, mwa, enn zoli fam. Sa ti mwa, mwa, na ou. Alor, Denis, larg sa, larg sa. Aprann li par ker si to bizin, hein. Alors, voilà. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, now pay the bills, here we go. Et si c'était le moment de construire votre nouvelle vie dans l'Ouest ? Imaginez votre quotidien à Magenta Westside, le nouveau morcellement résidentiel signé Medine Property. 124 terrains à partir de 5,8 millions de roupies, exclusivement destinés aux Mauriciens. Entre mer et montagne, vivez au rythme de la Smart City de Medine, au cœur de Flic en Flac, où vos enfants grandissent près des écoles, des garderies et de l'université, à proximité du centre sportif Spark, de Cascavelle Shopping Mall, du futur hôpital Artémis Cascavelle et du Tamarina Golf. Magenta Westside, votre morcellement sécurisé idéal pour la vie de famille. Appelez-nous au 452 9293 pour planifier une visite. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. À vous le choix, à vous la voix, bien sûr. Mo la, zot la, nou tou la. Et Achou Acha osi, li la. Salut à toi. Achou Acha, bienvenue à travers les ondes de mauradio.com. Voilà, l'émission, zot konn tre bien, c'est l'émission qui s'appelle Séga sans frontières, la kot zot partisipe, zot avoy mwa zot de ti séga à jouer sur l'émission, pas exactement kouma Mame finn fer. Un salut à toi, Mame, bien sûr, mo swete finn instal twa tre bien. Et to volim monte a fon parski inn ariv ler, inn ariv ler pou mo zwe to de ti séga. Alors donc, voilà, levez-vous danser, li dir. Ah oui, nou bizin leve, nou bizin danse, parski Mame finn dir, levez-vous danser. Mame, ta première chanson nous vient de Carino, Levez-vous danser, on y va tout de suite. Fam le de zanfan, Doris Anna, to met anba pie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna, to met anba pie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna, to met anba pie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna, to met anba pie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn E vwala, ankor enn fwa, tou le katolik, mo dir azot enn tre bonn fet de Lasanpsion. E vwala, mo swete ki zot finn pas enn tre bonn zourne, zot bien manz zot ti gato Marie, et cetera, et cetera. E osi, nou fer enn koukou e bienveni a Elena Rich. Salut à toi, Elena, ça fait plaisir de te voir, toujours, comme toujours. Alor donk, bienveni atraver mauradio.com. E la, nou pou al zwe la deziem sanson ki finn propoz nou a Mame du kote de Paris. Alor donk, Mame ti'nn dir nou, li ena enn tantinn, nou ti apel tantinn Rosemay, mo ti apel li tantinn Mémé. Non, je plaisante, je plaisante. Li mem ki apel Rosemay, de toute façon. Mo krwar se bann la tou kriy li Mémé. Mwa, mo kriy li Mame. Alor donk, vwala, tantinn Mémé, c'est à toi. On y va. Et merci d'avoir participé dans l'émission, comme toujours. Tantinn Mémé vinn gete, vinn get sega finn araze. Bliye traka mo pe dir, vinn met lazwa dan leker. Gete pa kapav tini, mo tou pik zip dan lerin. Get lapousier leve, get Mémé finn rant dan sega. Ton Leon, ton Leon, gete kouma eksite. Li tir so sapo lor so latet, get Leon finn rant dan sega. Karavann pe bate, lanbians la pe kontigne. Mo tann kriye lot kote, bate sega nou pe vini. La mo rakont listwar mo zanfans. Premie kouma lamiz mwa ti zoli, tou le samdi swar lor ronpwin, sega deroule. Nou pa kapav bliye bann kamarad. Sirtou kan Leon finn pik so ti group, li tir so sapo lor so latet, li rant dan sega vinn gete. Tantinn Mémé vinn gete, vinn get sega finn araze. Bliye traka mo pe dir, vinn met lazwa dan leker. Gete pa kapav tini, mo tou pik zip dan lerin. Get lapousier leve, get Mémé finn rant dan sega. Ton Leon, ton Leon, gete kouma eksite. Li tir so sapo lor so latet, get Leon finn rant dan sega. Karavann pe bate, lanbians la pe kontigne. Mo tann kriye lot kote, bate sega nou pe vini. Ti la le la li le, olo la e la la. Ti la la e la li le, olo la e la sega. Ti la le la li le, olo la e la la. Ti la la e la li le, olo la le la la la. La mo rakont listwar mo zanfans. Mwa kouma lamiz mwa ti zoli, tou le samdi swar lor ronpwin, sega deroule. Nou pa kapav bliye bann kamarad. Sirtou kan Leon finn pik so ti group, li tir so sapo lor so latet, li rant dan sega vinn gete. Tantinn Mémé vinn gete, vinn get sega finn araze. Bliye traka mo pe dir, vinn met lazwa dan leker. Gete pa kapav tini, mo tou pik zip dan lerin. Get lapousier leve, get Mémé finn rant dan sega. Ton Leon, ton Leon, gete kouma eksite. Li tir so sapo lor so latet, get Leon finn rant dan sega. Li osi, li osi, li osi. Karavann pe bate, lanbians la pe kontigne. Mo tann kriye lot kote, bate sega nou pe vini. Ti le le la li le, olo la e la la. Li la la e la li le, o lo la e la sega. Li la le la li le, o lo la e la la. Li la la le la li le, o lo la le la la la. Li la le la li le, o lo la e la la. Li la la le la li le, o lo la e la sega. Li la le la li le, o lo la e la la. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Mame. Linn lev nou, li danse, li dir, "Tantine Meme, dans ansam ar nou." Et voilà. Alors donc, merci encore une fois à toi, Meme, Mame plutôt. Vreman dir Meme, se enn kou la ki pe arive. Mame. Alors donc, voilà, encore une fois, merci à toi d'avoir participé dans l'émission et nou pou kontign dans les semaines à venir, mo espere. Alors donc, et voilà, maintenant, nou pou al du côté de l'Allemagne, en Hambourg, Hambourg, Hambourg. Nou al dir enn salut à Frances Drave. Salut à toi, Frances, mo swete instal twa, comme d'habitude. Et fais un coucou à tous tes invités. Mo kone ki zot pe fer, zot pe selebre la fête de la Vierge Marie chez toi. Donc, les invités, et là, j'ai oublié le nom, hein. Alors donc, voilà. Alors, seki nou bizin fer, nou bizin la première chanson, alors, de Frances. Frances finn dir koumsa, enn lot kouma li, non, enn lot kouma mwa. Alors donc, se pa enn lot kouma li, enn lot kouma mwa. Alors donc, linn demann sa sanson, sa sante la, c'est bien sûr à Laura Beck. Frances et tes invités, c'est parti. So lavi tourmante enn lazourne, dir mwa kouma kapav viv enn lavi koumsa. Plizier fwa li asize, li rakonte. Ler li rakont so douler la, li dir mwa koumsa. Enn lot kouma mwa, enn lot kouma mwa. Ti li rode partou, napena enn lot kouma mwa. Enn lot kouma mwa, enn lot kouma mwa. Ti li rode partou, napena enn lot kouma mwa. Li tonbe, leve pou so fami. Finn arive parfwa, li aksepte kourbe pou nanye. Eseye fer zefor pou li pliye. Nanye pa finn marse, li oblize al tras so sime. Enn lot kouma mwa, enn lot kouma mwa. Ti li rode partou, napena enn lot kouma mwa. Enn lot kouma mwa, enn lot kouma mwa. Ti li rode partou, napena enn lot kouma mwa. So leker finn blese dan ladouler, e li reve parfwa ki so lamwatie pou sanze. Li priye, li kriye, ayo mo Bondie, e li kone si mo ale, pa pou gagn enn lot kouma mwa. Enn lot kouma mwa, enn lot kouma mwa. Ti li rode partou, napena enn lot kouma mwa. Enn lot kouma mwa, enn lot kouma mwa. Ti li rode partou, napena enn lot kouma mwa. Enn lot kouma mwa, enn lot kouma mwa. Ti li rode partou, napena enn lot kouma mwa. Enn lot kouma mwa, enn lot kouma mwa. Ti li rode partou, napena enn lot kouma mwa. Et voilà, c'était bien sûr La première chanson demandée, bien sûr, demandée par, comment ça s'appelle, comment il appelait encore ? Frances. Mo pe bliye, mo pa pe gete, mo pe al dan mon lespri. Alors donc, c'était la première chanson demandée par Frances, du côté de l'Allemagne. Alors donc, en même temps, avan mo zwe la prochaine chanson, nou fer enn gro salut et bienvenue à Rose Norton. Quel plaisir, ça fait longtemps. Eh bien, bienvenue, bienvenue à toi. Ça va très bien, j'espère. Et aussi, nou fer enn salut et bienvenue à Gérard PK. Salut à toi, Gérard. Bienvenue à travers les ondes. Et aussi à Amouyo Pompé Ratino. Alors, Ratinon. Alors, donc, bienvenue à zot, à travers les ondes de moradio.com. Donc, voilà. Et là, nous retourne avec les chansons de Frances. Frances finn demande la deuxième chanson, Tousali, du groupe, nou kone très bien, Systema. Frances, encore une fois, merci, merci et encore merci de ta participation. Enn nouvo mouvman finn koumanse, ki dan kartie, ki dan site. Fode gete kouma pe trase, si ou pa konpran, abe zwe gete. Lot la, li pe debrouye pou li desann oubien li monte, seki nou apel enn leskalie, ala nou ale. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Aster nou tousali. Tousali, mama, tousali. Tousali, mama, tousali. Tousali, mama, tousali. Tousali. Mwa, mo kontan tous tousali. Kan laflam leve, nou pou tousali. Kan nou met lagam pou nou tousali. Kan fime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou kanpe ase. Pa kapav bare, sega la pe zwe. Kabann la bate, lanbians rezone. Otile, ola, e la nou pou sante dan laniverser. Premie komion, fini dan maryaz. Partou kote nou pou tousali. Dan Fancy Fair, dan diskotek, fini dan enn bal. Ala nou ale. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Aster nou tousali. Tousali, mama, tousali. Tousali, mama, tousali. Tousali, mama, tousali. Tousali. Enn nouvo mouvman finn koumanse. Ki dan kartie, ki dan site. Fode gete kouma pe trase. Si ou pa konpran, abe zwe gete. Lot la, li pe debrouye pou li desann oubien li monte. Sega lanbians mari serye. Ale, tap lame, mo dir. Lanbians mari serye. Sega mari serye. Sistem mari serye, mari serye, mari serye. Lanbians mari serye. Sega mari serye. Sistem mari serye, mari serye, mari serye. Mwa, mo kontan tous tousali. Kan laflam leve, nou pou tousali. Kan nou met lagam pou nou tousali. Kan fime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou kanpe ase. Pa kapav bare, sega la pe zwe. Kabann la bate, lanbians rezone. Otile, ola, e la nou pou sante dan laniverser. Premie komion, fini dan maryaz. Partou kote nou pou tousali. Dan Fancy Fair, dan diskotek, fini dan enn bal. Ala nou ale. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, hein, chers amis, nou pe zwe bann seleksion ki zot finn avoye pandan lasemenn. Donk, bann ki pankor pran par, ki zame finn pran par dan sa emision la, zot kapav, donk, ena le nimero de WhatsApp ki est le +44 78 81 76 42 34, c'est le +44 78 81 76 42 34. Donk, vwala, sa nimero la, zot kapav servi li, biensir, zot kapav avoy, comment dirais-je, avoy zot ti sante lor la, zot de ti sante ki zot anvi ekoute, vwala. Nimero la, li la, mo'nn met li pou zot kapav ekrir li lor zot WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34, c'est le +44 78 81 76 42 34. Zot met sa lor zot WhatsApp, lerla zot kapav avoy zot ti sante apartir de mintnan ziska zedi swar, sou le dernie moman ki zot kapav avoy zot de ti sante pou zwe sur lemision de Sawale Sega, non, de, non, pa Sawale, exkiz mwa, Sega Sans Frontières le vendredi soir. Alor, donk, nou fek ekout les propositions de Frances Drave, salut Frances, et voilà. Et nou fer enn koukou et bienvenue à Gérard Péka. Salut à toi Gérard, bienvenue à travers les ondes. Et aussi nou fer enn salut du côté de l'Australie à monsieur Eric Townsend. Salut à toi Eric. Alors donc, voilà. Et nou pou kontigne avek la prochaine sélection qui est là sous la main. Alors donc avec un salut et bonsoir à monsieur Roberto Désiré. Roberto Désiré, salut à toi. Mo espere to finn met to volim a fon pou to kapav ekout de ti sante ki to finn demann nou a zwe ce soir. Alor donk, la, nou pou koumanse avek lavwa de Kaya, bien sûr, Fam dan Zil, Roberto Désiré, c'est à toi. Et voilà, bien sûr, nou dir bonsoir et bienvenue à Wenda Changor. Salut à toi, Wenda. Et aussi, nou fer enn salut et bienvenue à LK, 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 LK. Salut à toi et bienvenue à travers moradio.com. Alors donc là, kot zot ete dan lemond, peu importe kot sa zot ete dan lemond, mo swet zot tou la bienvenue. E si zot fek zwenn nou, mo dir zot bonne écoute pour le reste de l'émission. Alors donc, voilà, nou bizin kontigne, nou bizin kontigne avek la prochaine chanson ki Désiré, Roberto Désiré finn demande, Roberto Désiré finn demann mwa so deziem sante ki nou vinn de Racine Seggae, bien sûr, Reynald Colette avek la mizik Métissé, la mizik Métissé. Et voilà, c'est parti, Roberto. Et encore une fois, mo dir twa merci et merci d'avoir participé dans l'émission. Comme toujours, on y va. Tou dimoun leve vinn gete, tou dimoun degaze vinn gete. Mo fer zot kone ki pou arive, wi mo pou sante. Ape la mo pou sant mo lamizik. Sa se Et voilà, de la part de Roberto Désiré et Jennifer de Sulanga, vinn dir mwa mersi de sa par. Dir li de rien, de rien. C'est le plaisir. Zot avoye, mo pou zwe avek boukou de plezir. Partisipe, se sa ki bizin. Alors donc, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, ki nou bizin fer, nou bizin tap sa ti zafer la koumsa, ki zot dir, hein. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, 70, 80, 90, mo anplasman, peu importe, nou ariv 2025, mo ankor la mem. Alors donc, Dieu merci. Alors donc, voilà, nou fer enn salut et bienvenue aussi à travers le Facebook à Marie-Ange Boda. Bon, bienvenue à toi, Marie-Ange, c'est, voilà. Et maintenant, nou pou al du côté de Grenoble, du côté de Grenoble, zot kone, mo bizin dir bonsoir et bienvenue à Marie et Désiré. Inn avoy mwa so de ti sega. Nou pou koumanse tout de suite avec la première qui nous vient de Fabiola Atok, bien sûr, La Vie Bacchanale. Et voilà, c'est parti, c'est à toi, Marie Désiré de Grenoble. Lavi ki to pe mene de zom, lavi bakanal. Toulezour to rantre aswar, to trap mwa to bate. Dir mwa ki mo bizin fer pou to sanz to lavi, pou to sanz to lavi, pou ti met to pa dan lapenn. Lavi ki to pe mene de zom, lavi bakanal. Toulezour to rantre aswar, to trap mwa to bate. Dir mwa ki mo bizin fer pou to sanz to lavi, pou to sanz to lavi, pou ti met to pa dan lapenn. Non, mwa, mo enn fam, mo donn twa seki to le, mo donn twa to neseser pou to sanz to lavi de zom. Mwa, mo enn fam, mo aksepte tou to lamour, mo aksepte tou to lapenn pou to sanz to lavi. Mwa, mo enn fam, mo donn twa seki to le, mo donn twa to neseser pou to sanz to lavi de zom. Mwa, mo enn fam, mo aksepte tou to lamour, mo aksepte tou to lapenn pou to sanz to lavi. Pa touletan ki to pou regn senn, pa touletan ki to pou regn senn. Ase fer gaspiyaz, mazinn to lavenir. Pa touletan ki to pou regn senn, pa touletan ki to pou regn senn. Ase fer gaspiyaz, mazinn to lavenir. Lavi ki to pe mene de zom, lavi bakanal. Toulezour to rantre aswar, to trap mwa to bate. Dir mwa ki mo bizin fer pou to sanz to lavi, pou to sanz to lavi, pou ti met to pa dan lapenn. Mwa, mo enn fam, mo donn twa seki to le, mo donn twa to neseser pou to sanz to lavi de zom. Mwa, mo enn fam, mo aksepte tou to lamour, mo aksepte tou to lapenn pou to sanz to lavi. Mwa, mo enn fam, mo donn twa seki to le, mo donn twa to neseser pou to sanz to lavi de zom. Mwa, mo enn fam, mo aksepte tou to lamour, mo aksepte tou to lapenn pou to sanz to lavi. Mwa, mo enn fam, mo donn twa seki to le, mo donn twa to neseser pou to sanz to lavi de zom. Mwa, mo enn fam, mo aksepte tou to lamour, mo aksepte tou to lapenn pou to sanz to lavi. Mwa, mo enn fam, mo donn twa seki to le, mo donn twa to neseser pou to sanz to lavi de zom. Mwa, mo enn fam, mo aksepte tou to lamour, mo aksepte tou to lapenn pou to sanz to lavi. vwala, biensir, Fabiola Tok avek lasanson Lavi Bakanal. Li finn demande e zwe pou Marie Désirée du kote de Grenoble. Me avan mo zwe se deziem santi, mo fer enn koukou du kote de Lil Moris, a Lindsay Onis. Salut à toi, Lindsay. Et bienvenue à travers le www.mauradio.com. Dan Lil Moris, bann la pe gagn so. Ou sa pe gagn tro fre? Non, Lindsay pa gagn fre, li, parski li korek. Alor, donk, vwala, li pa pe kapav dormi, se tou. Alor, donk, vwala. Mintnan, nou retourn avek le sanson de Marie Désirée. Marie Désirée finn demann enn ti sante de Tipti Delia, Tomem mo lamour. Me avan mo zwe li, mo bizin dir Marie Désirée mersi. E ankor mersi d'avoir partisip dan lemision, kom touzour. E mo swete ki to pou kontigne partisipe dan le semenn a venir. Vwala, se parti, se a twa, Ti Delia, avek Tomem mo lamour. Yeah, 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 yeah. Depi sa zour nou la rankontre, mo leker finn atase, to bote ki ti atir mo lizie. Zis admet to sourir, mo'nn tom amoure. Zour an zour nou lamour finn ogmante, mo santi mwa renn kalite touleswar avan mi dor. Mo bizin tann twa pou mo dir twa, mo leker li zis pou ou. To lamour pe rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour dan sinplisite, nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, to lamour soursans. Aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou fer. Tomem mo lamour, tomem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. Tomem mo lamour, tomem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Nou ti zwenn souvan, mem dan move tan, pou nou partaz tou nou koze. Kree enn fwaye, fer enn ti bebe. Azordi tousala nou realize. Non, mo pa pou les twa tonbe, se tomem mo leker finn swazire. Ziska mo dernie zour, mo bizin twa touzour, parski tomem mo lamour. Mo leker li zis pou ou. To lamour pe rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour dan sinplisite, nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, to lamour soursans. Mo aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou fer. Tomem mo lamour, tomem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. Tomem mo lamour, tomem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Depi sa zour nou la rankontre, mo leker finn atase, to bote ki ti atir mo lizie. Zis admet to sourir, mo'nn tom amoure. Zour an zour nou lamour finn ogmante, mo santi mwa renn kalite touleswar avan mi dor. Mo bizin tann twa pou mo dir twa, mo leker li zis pou ou. To lamour pe rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour dan sinplisite, nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, to lamour soursans. Mo aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou fer. Tomem mo lamour, tomem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. Tomem mo lamour, tomem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Tomem mo lamour, tomem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. Tomem mo lamour, tomem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Tomem mo lamour, tomem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. Tomem mo lamour, tomem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées par Marie Désirée du côté de Grenoble. Mo swete ki sa finn fer li boukou de plezir. Ouais. Alors donc, voilà, merci d'avoir participé dans l'émission. La, seki mo pe dir, mo pou fer, seki mo pe fer, seki mo pou fer, mo bizin dir zot ki mo pou la demin swar. Alor, demin swar, mo pou la, apartir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice, pou lemision de Koz Zot. Kouma zot konn tre bien, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe, kot zot pou ete, mwa mo pou la. Deryer lemikro, zot kot zot pou ete, mo pa kone. Alor, si zot la demin, mo espere ki zot pou pas enn tre bonn sware an ma konpagni. Alor, donk, e vwala. Epi osi, si zot anvi ekout enn sante ou de demin swar, zot konn tre bien, ena le nimero ki pou pase la. Alor, donk, le nimero, se enn WhatsApp, poz sa lor zot WhatsApp. Lerla zot kapav fer lapel atraver lemision demin, se le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena, vwala. Zot trouv li pe pase la, le +44 78 81 76 42 34. Vwala. And now, let's go, let's go, let's go back to Mauritius. E vwala, les nou retourn a Lil Moris e mintnan nou al dir bonswar a Rosie Rabot. Salut à toi, Rosie. Vwala, to'nn resi rantre, to'nn resi rantre. Sa fer ditan, sa fer, vwala, pov, la pov, la pov, la pov. Nou bizin dir li koumsa, la pov, non? Alor, donk, e vwala, Rosie est là. Donk, seki mo bizin fer, mo zwe so de ti sega, parski la, mo konn tar dan Lil Moris, sa, pankor li gagn kaskou avek mwa, li fer ronfle tou. Wi, vwala. Rosie, nou ale toutswit avek la première chanson ki to finn demande ce soir. Nou vien de Rico Claire a Mo Zolida. Vwala. Twa ki ti la, so premie, kouma sa apel, so premie tit ki li ti met sa lor Zenes, lor Lafiev Zenes, ti apel li Twa ki ti la, me apre li'nn sanz li, li apel li Mo Zolida, parski tou dimoun konn li par Mo Zolida. On y va tout de suite. Rosie, c'est à toi. Twa ki ti divan lakour, fer vizion, twa ki ti la, twa ki ti pou erez avek mwa, me to pa finn pran sezi a to sans. To ki finn pase, parski to lizie ti tro fane, li enn zwe to bizin kontrole, sinon to pou trouv twa malere. Mo dir, ah, mo Zolida, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo pans twa, Lina Zoto, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo dir, ah, mo Zolida, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo pans twa, Lina Zoto, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Dimoun dir to pa zoli, me mwa pa zoli ki mo rode, si to mantalite ki mo rode, avek enn ti gate aswar. Deside ki to le fer, konbien tan to pou dan divers, napa leswar dan dife, fer atansion, ti met twa lake. Mo dir, ah, mo Zolida, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo pans twa, Lina Zoto, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo dir, ah, mo Zolida, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo pans twa, Lina Zoto, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo ti gard pou to tousel. Mo pa size lakaz, mo fer solision, get sa. Mo larm koule dan mo lizie. Mo pa size lakaz, mo fer solision, gete. Mo larm koule dan mo lizie. Mo dir, ah, mo Zolida, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo finn gard pou to tousel. Mo pans twa, Lina Zoto, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo finn gard pou to tousel. Konsol mwa, Lina Zoto, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo finn gard pou to tousel. Pa fer sa, mo Zolida, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo finn gard pou to tousel. Tou mo lamour, mo finn gard pou to tousel. Tou mo lamour, mo finn gard pou to tousel. Tou mo lamour, mo finn gard pou to tousel. Tou mo lamour, mo finn gard pou to Et voilà, bien sûr, tou so lamour, li finn gard pou li tousel. Donc, c'était bien sûr Rico Claire. C'était la première chanson demandée par Rosie. Le retard aujourd'hui, maman. Ankor laport Curepipe inn ferme, li gagn problem, li bizin sot baraz pou li rant dan Curepipe. E voilà, bon, li pe koumans kas kou deza. Alor, deza, li pe kas kou, donk, alor, bon, sa ve dir, sa, la prosenn sanson la, mo sir to pa pou kas kou. Mo sir to pou diboute, to pou danse, Rosie. Rosie, mo sir sa, 100%. To tir to savat, to zet enn kote, to pou diboute, to pou danse. Wi, pa bizin trap zip, pa bizin nanye, ale danse. Ale, nou ale. Alors, la deuxième chanson de la part de Rosie Rabot ce soir nous vient de Marie-Josée Clancy. Li bizin sega, nou pou donn li sega, nou pou kas so somey. Allez, c'est à toi et encore une fois, merci de ta participation. Pa bizin kas to latet, mwa dan tou sega mo ladan. Anou ale. Bakanal mo ladan, dan sega mo leker anfet. Sega sa li pou nou, pa vinn zwe avek nou boubou. Kan nou tann sega nou zwaye, nou bliye seki finn pase. Pa bizin kas to latet, mwa dan tou sega mo ladan. Tou bakanal mo ladan, dan sega mo leker anfet. Sega sa li pou nou, pa vinn zwe avek nou boubou. Kan nou tann sega nou zwaye, nou bliye seki finn pase. Tou lavi an kreol pena zis bizin ena sega. Nou bizin dans sega, non nou pa le lot lala. Dan tou batem, maryaz, fiansay, bizin tann sega. Nou bizin roul sega, si pena sega pa amize. Tou lavi an kreol pena zis bizin ena sega. Nou bizin dans sega, non nou pa le lot lala. Dan tou batem, maryaz, fiansay, bizin tann sega. Nou bizin roul sega, si pena sega pa amize. Depi mo piti piti, kan mo tann sega mo bouze. Kan mo ti bous kontretan, sega la li dan mo disan. Ah bon? Nou ti dans sega avan, pwin detrwa boutey divin. Azordi letan finn sanze, wiski, sanpagn deroule. Depi mo piti piti, kan mo tann sega mo bouze. Kan mo ti bous kontretan, sega la li dan mo disan. Nou ti dans sega avan, pwin detrwa boutey divin. Azordi letan finn sanze, wiski, sanpagn deroule. Tou lavi an kreol pena zis bizin ena sega. Nou bizin dans sega, non nou pa le lot lala. Dan tou batem, maryaz, fiansay, bizin tann sega. Nou bizin roul sega, si pena sega pa amize. Tou lavi an kreol pena zis bizin ena sega. Nou bizin dans sega, non nou pa le lot lala. Dan tou batem, maryaz, fiansay, bizin tann sega. Nou bizin roul sega, si pena sega pa amize. Tou lavi an kreol pena zis bizin ena sega. Nou bizin dans sega, non nou pa le lot lala. Dan tou batem, maryaz, fiansay, bizin tann sega. Nou bizin roul sega, si pena sega pa amize. Tou lavi an kreol pena zis bizin ena sega. Nou bizin dans sega, non nou pa le lot lala. Ah bon? Dan tou batem, maryaz, fiansay, bizin tann sega. Nou bizin roul sega, si pena sega pa amize. Tou lavi an kreol pena zis bizin ena sega. Nou bizin dans sega, non nou pa le lot lala. Dan tou batem, maryaz, fiansay, bizin tann sega. Nou bizin roul sega, si pena sega pa amize. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Rosie Rabot. Alors, voilà, mo espere li resi rant dan Curepipe. Li pe atann li pou dormi osi. Parski sa fer tar, sa fer tar a Lil Moris, me kanmem, se zanti, se zanti ki li finn rantre, li finn met so radio, li pa'nn tarde met so radio, zafer la serye, li atrap, non, pa atrap so zip, non, rien. E voilà, mo panse, parski sa Curepipe la, la, pou lemoman, mo krwar bizin met pantalon la, sa ve dir, li tir so savat, li zet enn kote, li danse, li bizin sega, li donn li sega. Alors donc, voilà. E pe inport kot sa zot ete dan lemond, mes chers amis, zot konn tre bien ki mo la avek zot trwa zour par semenn. Petet pou ena katriem zour, je ne sais pas, petet pou ena lindi, mardi, vandredi e samdi. Donk, nou atann, nou get enn kou ki pou arive, ki pa pou arive. Alors donc, voilà. De rien, Rosie, de rien. Ruben Ivanandi, salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Et là, we're gonna go straight to Nuneaton to say hi to Natalie and also to say hi to Charlotte. And of course, Daddy and Gabriella, and of course, Dominic, because we're gonna now play a song from Natalie. The first one come from Cassia, isi kot nou ete. And Natalie, this is for you. Isi kot nou ete, seki fini anserkle ar lavi materyel, zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou ki fer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze. Parfwa rod tronp seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze, seki pena pe dimann sarite. Get sa lot la, li atann lospitalite. Par ayer, get seki ena inpe, zot trouv pou gaspiye, kantmem ki zot kone ena dimoun ki pe dormi san manze. Seki mo pe dir, mo pa pe kritike, mo kone lor sa later la, personn pa parfe. Les rakonte kouma pe viv limanite. Toulezour And that was the first song from Natalie Kunsami, Charlotte and the others. And of course, we're gonna play now the second song, which come from Mr. Denis Azor avek Alalila. There you go. Natalie, thank you very much for sending me those songs, and I hope you're gonna carry on to do so in the future. Here we go. This is for you. Alalila. Et voilà, c'était bien sûr les chansons de Natalie Kunsami from Nuneaton. We're gonna thank very much, thank you very much for sending me those songs from you to play for you, to play for you. There you go. Et maintenant, nou dan Langleter, nou res dan Langleter maintenant, nou pou al ver la County Durham, County Durham, donc dans le nord de l'Angleterre, la kot fer zoli soley, fer so pandan tout lane, hein. 365 zour laba, fer extra fre. Extra fre, non, non, extra so. So, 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 extra so. Alor donk, vwala. Nou dir bonswar, a very good evening, welcome, bienvenue à Gérard PK. Gérard PK, to'nn pare, vwala, nou ale toutswit avek la première chanson ki finn demann nou Gérard PK ce soir. Nou vinn de, ankor enn fwa, Désiré, le groupe Cassia, Désiré François, avek Dipin Griye. On y va tout de suite. Ti dipin griye pomdiber, ti dite so bann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Melina pe ranpli mo katora, deor lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Ti dipin griye pomdiber, ti dite so bann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Melina pe ranpli mo katora, deor lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Dan ti lakaz tol ou kone, kan lapli la pe tonbe, mo santi frison la leve, enn ti ler lamour ki pase. Melina ti pe ale vini, li ti ankor dan so ti rob de nwi. Mo zoli ti fam finn degout mo lespri. Melina, get deor, kouma lapli pe tonbe. Sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas souti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike. Se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, get deor, kouma lapli pe tonbe. Sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas souti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike. Se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ti dipin griye pomdiber, ti dite so bann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Pa bizin mwa amenn ou lor montagn pou get zak ou fer grimas, dan ti lakaz tol gete kouma nou ti kokas. Melina kontan sinserite, mwa mo kontan sinplisite, nou ti ena enn konplisite, kan tanpet nou ti reziste. Pa bizin Melina met mini pou li fer mo nam anvi li, dan letan liver, li resof mo lavi. Melina, get deor, kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas souti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike. Se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, get deor, kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas souti azordi. Melina, get deor, apre Melina replike. Se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ola e, la di le, enn ti fresier pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ola e, la di le, enn ti fresier pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ti la e, la di le, o lo la e, la la la. Ti le le la e, la di le, o lo la e, la la la. Ti la e, la di le, o lo la e, la la la. Ti le le la e, la di le, o lo la e, la la la. Ti la e, la di le, o lo la e, la la la. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson ki finn propoze, envoyée par Gérard Pega pendant la semaine. Alors donc, et voilà, mo dir ali merci d'avoir participé dans l'émission. Et là, nou pas so deziem sante ki nou vinn de Jean-Claude Gaspard. Mo pa pou dir so tit aster la, parski mo bizin fer enn koukou à Tash, MI, Tash, ou Natacha. Alors donc, et voilà, bonsoir et bienvenue à travers les ondes, Natacha, et ça fait plaisir, comme toujours, de voir bann regilie ki finn retourne regilierman. Mo kapav dir li koumsa, hein. Alors donc, voilà. Et maintenant, nous retourne avec les chansons de Gérard. Gérard finn dir nou zwe Jean-Claude Gaspard, Pile, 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 l'originalement vôtre ce soir. On y va tout de suite, Gérard, c'est à toi. Et merci, merci et encore merci de ta participation dans l'émission de Séga sans frontières. Pile, pile, pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Ala mo la bouze, ala ou la. Ala mo la, ala ou la, ala li la. Anba, anba vale, anba, anba. Ala mo la, ala nou la, ala li la. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Anou ale. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Vale mama, bouze li dir, roule, pile, pile. Ala li la, mono, donn li. Bouze mo piti, donn li, mama. Ala li la, pile, pile, donn li, mo piti, roule. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Fer amour lizie bouze, les ou ale. San fer zefor, get ou lekor zigil zigile. Anba, anba pile, tou anba, anba, ouhou. Anba, anba, balans ou lerin, pile, pile. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Fer amour lizie bouze, les ou ale. San fer zefor, get ou lekor zigil zigile. Anba, anba pile, tou anba, anba, ouhou. Balans ou lerin, lev ou lame, pile, pile. Pile, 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 pile. Pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Mo zwe mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou le ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile, pile. Pile, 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 pile. Et voilà, c'était bien sûr bann ti sante ki finn demande par Gérard Pécal, li fer nou pile. Mwa osi, mo'nn bien pile la. Mo'nn pile dan latet, hein, pa'nn pile koumsa. Non, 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 non. Pa'nn pile koumsa, me mo'nn pil dan latet. Alor, donk, pil dan latet, zot konpran ki mo ve dir zot la. Let's go and say hi. Let's go and say hi to Charlotte and Natalie, who is listening. Now, Natalie and Charlotte, hi, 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 hi. Et voilà, un coucou de la part de papa, bien sûr. Alors donc, sur le www.mauradio.com, et maintenant, nou pral fer enn coucou à Marie-Michel et Claude Michel. Salut à toi, Claude Michel. Claude Michel, how are you? Koman sa va, Claude Michel? E osi, nou fer enn koukou, enn sali a Marie Michel. So de sega la mem, nou pou koumanse avek enn ti sega ki li ti demann mwa samdi dernie o telefonn. Donk, la, mo'nn al rod li, mo pa'nn trouv li, me apre mo'nn trouv li. Apre letan mo'nn trouv li, dan mo kafouyaz, mo'nn resi trouv li, mo'nn dir li, e lerla, li dir mwa zwe li pou li azordi. Alor donk, sega la apel Donn Satini de Lorenzo. Allez, voilà, c'est parti, Marie Michel et Claude Michel, c'est à vous. Donn Satini, donn Satini, madam Kriye, met Satini, met Satini lor so manze, donn Satini, donn Satini, Sheila Kone, met Satini, met Satini, mete. Sa Satini la ena bon gou, madam, tansion mo boulala. Sa Satini la, samem ki pou reisi fer ou gagn lapeti. Sa Satini la ena bon gou, madam, tansion mo boulala. Sa Satini la, samem ki pou reisi fer ou gagn lapeti. Mo pou donn li sa Satini la, wi, mo pou donn li sa zafer la, madam la. Mo kone ki li bien kontan sa, li napa pe kapav san pas sa. Li mo pou Satini sa fam la. Satini kraze, Satini koupe, Satini griye, tou sort kalite mo aranze. A sak fwa ki madam pran so repa, li pa pou bliye so Satini la. Antie restoran ou atann so lavwa. Donn Satini, donn Satini, madam Kriye, met Satini, met Satini lor so manze, donn Satini, donn Satini, Sheila Kone, met Satini, met Satini, mete. Sa Satini la ena bon gou, madam, tansion mo boulala. Sa Satini la, samem ki pou reisi fer ou gagn lapeti. Sa Satini la ena bon gou, madam, tansion mo boulala. Sa Satini la, samem ki pou reisi fer ou gagn lapeti. Depi lontan mo fer lakwizinn, wi madam, mo enn tre bon kwizinie, laverite. Dir mwa ki ou le manze, madam, silvouple, degaze pas ou komann. Ena enn ta klian pe atann. Satini pomdamour, Satini koko, Satini bomli, ou sinon Satini kotomili. Alala, madam, a bien swazire, ninport ki Satini ki mo ti avoure. Mo pa pou donn letan, mo pou exekite. Donn Satini, donn Satini, madam Kriye, met Satini, met Satini lor so manze, donn Satini, donn Satini, misie Lakote, met Satini, met Satini, mete. Donn Satini, donn Satini, madam Kriye, met Satini, met Satini lor so manze, donn Satini, donn Satini, misie Lakote, met Satini, met Satini, mete. Donn Satini, donn Satini, madam Kriye, met Satini, met Satini lor so manze, donn Satini, donn Satini, misie Lakote, met Satini, met Satini, mete. Donn Satini, donn Satini, madam Kriye, met Satini, met Satini lor so manze, donn Satini, donn Satini, misie Lakote, met Satini, met Satini lor so manze, donn Satini. Et voilà, bien sûr, la première chanson de Claude Michel et Marie Michel, bien sûr. Alors, Donn Satini de Alenzo. Alors, donc, nou fer enn koukou à Elena Richard. Là, coucou à toi, Elena, ça va ? J'espère que tu vas bien. Alors, donc, voilà. Sur le www.mauradio.com, mo la avek zot tou le mardi swar. Ena enn zafer pa pe bon la. Ena enn zafer dan mo zorey pa pe bon la. Ki pe arive la? La, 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 la. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3. Et voilà, bien sûr, kouma mo pe dir, mo pa kone ki ena, voilà, maintenant c'est bon, maintenant c'est bon. Et voilà comment on peut dire que, voilà, vous êtes à l'écoute de moi tous les mardis soirs et tous les vendredis soirs et tous les samedis soirs et peut-être aussi dans le futur, je sais pas, nou pe plan pou fer, mwa osi, mo fer enn ti emision osi le lundi soir. Nou ankor pe in the pipeline, comme on dit. Alors donc, voilà. Alors donc, voilà, nou pou al zwe la deuxième chanson ki finn propoz nou Marie-Michel et Claude Michel. C'est à vous la deuxième chanson, Sifoné Sega de Sylvain Kalicharan. Alors donc, voilà, Marie-Michel et Claude Michel, c'est à vous. Et merci d'avoir participé. Mo pou sikann to lerin avek mo sega, triyang, malavoann, met tchoula pou exit to lekor. Lagitar, bas, melanz ar klavie, baba, pou fer to balanse. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, ka voye. Ala li la. San ki tous twa la, to pou zigile. Ala li la. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Oh, ale bouze to lerin, ka voye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, le, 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 le. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Ala ba anba, bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifoné sega, pile sa sega. Ansanm mem mo pou get twa la. Anvoye pou mwa, sakouye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Ala ba anba, bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifoné sega, pile sa sega. Ansanm mem mo pou get twa la. Anvoye pou mwa, sakouye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Mo kone to kontan sega, se pou sa mo sant sa. Sa li zis pou twa, pou met twa dan lazwa. Regard mwa ki fason to roul sa, oh, mo lespri vwayaze. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, ka voye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Oh, les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, ale bouze to lerin, ka voye. San ki tous twa la, to pou zigile. Ala li la. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa ale, pa bizin to ezite. Ayo. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Ala ba anba, bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifoné sega, pile sa sega. Ansanm mem mo pou get twa la. Anvoye pou mwa, sakouye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Ala ba anba, bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Ala li la, mama. Sifoné sega, pile Et voilà, bien sûr, gro sega pou fer li danse. Et c'était les chansons de Claude Michel et Marie Michel, bien sûr, à travers les ondes de mauradio.com. Et là, nou pou al du côté de Liège. Eski nou kapav du côté de Liège? Eh oui, nou kapav al du côté de Liège. Nou dir bonswar a Lindsay. Lindsay du côté de Liège. Alor donk, Lindsay, li dir nou sa, li pe selebre lafet mari. Alor donk, li anvi ki li selebre sa avek zot tou, zot tou, parski la, li avoy mwa de ti sante pou se swar. Hein, ouais, lor zafer mari, enn gato mari, enn fet mari. Alor donk, nou pou koumanse toutswit avek la première chanson ki Lindsay finn dir nou selebre la Vierge avec elle. Et bien sûr, li apel Babale. Et bien sûr, la chanson, c'est Gato Mari. On y va tout de suite. C'est à toi, Lindsay, et à tous les auditeurs. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. O Maria, sa pou aport leboner. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. O Maria, pou grandi nou lamour. Nou selebre ansam lafet mari, nou manz enn bout gato mari. To manz pou mwa, mo manz pou twa, enn ti papiyon blan fer nou letour, li aport nou leboner. La donn fini asiz nou madam, se mwa ki pou gagn nou mari. Zame pou tou seki pena mari, zis pou to tousel ki finn swazir dan to profon leker. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. O Maria, sa pou aport leboner. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. O Maria, pou grandi nou lamour. Gato mari pou Maria, mo donn twa sa avek enn zoli sourir. Lakontantman fer larm koule dan to lizie. Me les mo ser twa, mo anbras twa pli for, mo zoli baba. Gato mari pou Maria, mo donn twa sa avek enn zoli sourir. Lakontantman fer larm koule dan to lizie. Me les mo ser twa, mo anbras twa pli for, mo zoli baba. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. O Maria, sa pou aport leboner. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. O Maria, pou grandi nou lamour. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. O Maria, sa pou aport leboner. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. O Maria, pou grandi nou lamour. Zordi lafet mari, mo pou donn twa enn bel gato mari. Et voilà, bien sûr, la fête mari, c'était la première chanson demandée par Lindsay du côté de Liège. Alor donk, vwala, seki mo bizin fer mintnan, nou va zwe sa deziem sanson, me avan mo zwe li, mo bizin dir Lindsay mersi. E ankor mersi d'avoir partisipé dan lemision. Me avan mo fer sa osi, mo fer enn koukou e bienveni a Arnaud Lancy Gilbert. Salut à toi, Arnaud Gilbert, qui est là parmi nous ce soir. Alor donk, vwala. Seki nou bizin fer, nou bizin, on va dire, zwe la deziem sanson ki vinn de Marie-José Couronne, sa ena osi enn lot gato Marie. Alor donk, vwala, Lindsay pe fer nou selebre la Vierge Marie, l'Assomption avec elle ce soir, avec ces deux chansons. Et voilà, c'est parti, et c'est à toi, Lindsay, et à tous les auditeurs. Bonne fête, bonne fête, Marie. Alor donk, mo pa pou dir plis ki sa. Azordi mo mari finn amenn mo gato Mari. Mo kontan, mo bien fier, azordi lafet Mari. Seki pena mari, li a pri Lavierz Mari. Azordi li dan tou lakaz pou donn nou lekleraz. Azordi mo mari finn amenn mo gato Mari. Mo kontan, mo bien fier, azordi lafet Mari. Seki pena mari, li a pri Lavierz Mari. Azordi li dan tou lakaz pou donn nou lekleraz. Azordi nou an fami, nou swete bonn fet Mari. Dan tou sel mama Bondie, dan tou lakaz, va donn nou lekleraz. Azordi nou an fami, nou swete bonn fet Mari. Dan tou sel mama Bondie, dan tou lakaz, va donn nou lekleraz. Sela dan lakaz, la pe koup nou gato Mari. La pe fer lapriyer pou nou trouv nou lalimier. Sela ki pe vini, an ti plas so gato Mari. Lamitie partaze ant nou vwazin, vwazinn. Sela dan lakaz, la pe koup nou gato Mari. La pe fer lapriyer pou nou trouv nou lalimier. Sela ki pe vini, an ti plas so gato Mari. Lamitie partaze ant nou vwazin, vwazinn. Azordi nou an fami, nou swete bonn fet Mari. Dan tou sel mama Bondie, dan tou lakaz, va donn nou lekleraz. Azordi nou an fami, nou swete bonn fet Mari. Dan tou sel mama Bondie, dan tou lakaz, va donn nou lekleraz. Enn mama ki soufer, ki met nou lor later. Me parfwa li sagrin, kan pa'nn gagn so gato Mari. Azordi mo mari finn amenn mo gato Mari. Mo kontan, mo bien fier, azordi lafet Mari. Azordi mo mari finn amenn mo gato Mari. Mo kontan, mo bien fier, azordi lafet Mari. Seki pena mari, li a pri Lavierz Mari. Azordi li dan tou lakaz pou donn nou lekleraz. Azordi nou an fami, nou swete bonn fet Mari. Dan tou sel mama Bondie, dan tou lakaz, va donn nou lekleraz. Azordi nou an fami, nou swete bonn fet Mari. Dan tou sel mama Bondie, dan tou lakaz, va donn nou lekleraz. Et voilà, bien sûr, c'est le www.mauradio.com, mes chers amis, mo bizin fer sa. Si mo pa fer sa, mo pa pou kapav fer lot soz. Mo bizin fer sa. Alor donk, nou ale tout de suite. Et si c'était le moment de construire votre nouvelle vie dans l'Ouest ? Imaginez votre quotidien à Magenta Westside, le nouveau morcellement résidentiel signé Medine Property. 124 terrains à partir de 5,8 millions de roupies, exclusivement destinés aux Mauriciens. Entre mer et montagne, vivez au rythme de la Smart City de Medine, au cœur de Flic en Flac, où vos enfants grandissent près des écoles, des garderies et de l'université, à proximité du centre sportif Spark, de Cascavelle Shopping Mall, du futur hôpital Artémis Cascavelle et du Tamarina Golf. Magenta Westside, votre morcellement sécurisé idéal pour la vie de famille. Appelez-nous au 452 9293 pour planifier une visite. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout lemision de, kouma apel la, Séga sans frontières, ki la avek zot tou le vandredi swar. E la, nou pou al du kote de Paris, nou retourn an Frans avek les propositions de Patrick Navigateur. Alor donk, Patrick Navigateur finn avoy so de ti sega. Alor, so premie sega, se sega La Tasse Difficile de Mimosa Rabaton. E li pe zwe sa pou Jocelyne Cotte, Zozi One, Marie Désirée. Alor donk, c'est à vous, enn ti zafer ki apel, voilà, La Tasse Difficile. Alor donk, voilà. C'est Jocelyne Cotte, Zozi One et Marie Désirée, c'est à vous. De la part de Patrick Navigateur. Mama, mo finn pran enn latas, enn latas difisil. Sa latas seki mo finn pran, mo bizin konplet sa sega la. Sega! Koze nou ale, mama, koz sa. Mama, mo finn pran enn latas, enn latas difisil. Sa latas seki mo finn pran, mo bizin konplet sa sega la. Kase, eh! Mo ravann ki ti pe bate. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par Patrick Navigateur pour Jocelyne Cotte, Josie One et Marie Désirée. Et là, nou fer enn koukou et bienvenue à Margaret René ki fek vinn zwenn nou atraver le Facebook. Salut à toi, Margaret, et bienvenue à travers le son. Et là, nou pou zwe la deuxième chanson qui nous vient de Jean-Claude Gaspard, L'effet la boisson. L'effet la boisson, zafer la serye. Alors donc, voilà. Et Patrick Navigateur pe dedie sa à Josie Latchman, Marie-Michel et Lucien One et tous les auditeurs de Mo Radio. Et voilà, c'est parti et c'est à vous de la part de Patrick Navigateur, L'effet la boisson. Servi tou lezanfan enn ti labwason pourvi ki sa pa fer li ditou, sirtou napa donn labwason for. Nou bann gro maryo kontan sof sofe, nou lekol siport bann labwason, seki lizinn finn alkolize. Et voilà, bien sûr, La Boisson, l'effet La Boisson de Jean-Claude Gaspard. Voilà, zot konn tre bien, dedikas zot finn gagne de la part de Monsieur Patrick Navigateur. Nou fer enn salut et bienvenue à Cédric Bastien. Salut à toi, Cédric, et bienvenue à travers les ondes. E la, nou ti taler la, mo ti zwe enn sante pou Lindsay, ki ti apel Gato Mari de Babale. Alor, ena de version, ena enn version CD ouswa ena enn version kaset. Alor la, les mwa zwe la version kaset, nou gagn la diferans, se tou. E vwala, biensir, finn ekout Gato Marie, nou pe fet, selebre Lavierz, biensir, nou pena problem zwe li, pe inport kantite fwa, me vwala, nou zwe laversion an CD o komansman, e la, nou laversion kaset. La mem soz, me laversion kaset e laversion CD, zot ena enn diferans de vites, se tou. Alor donk, zot finn fer dan le mem studio, anrezistre par le mem personn, zwe par le mem mizisien. Alor donk, vwala. Alor donk, sur le www.mauradio.com, e mintnan, nou pou al fer enn koukou sur Paris, en France. E la, nou al dir enn salut et bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Mo espere to finn instal twa tre, to finn instal twa plito. To finn instal twa tre bien à écouter tes chansons ce soir. Alor donk, vwala, seki nou pou fer, nou pou koumanse toutswit avek L'amour intense de Médéric. E vwala, Jocelyne Cotte, c'est à toi, on y va. Mem lezakt, li sifi pa pou konvink aou. Tou sa le rienk pou ou, sa le rienk pou ou, mo lamour intans. Et voilà, bien sûr, L'amour intense de Médéric, finn demande ce soir par Jocelyne Cotte. Et mo dir li mersi, encore merci d'avoir participé dans l'émission, comme toujours. Elle est là tous les vendredis, comme vous, et tou bann dimoun ki abitie partisipe, ki la, environ 20 ou 25, peut-être 26 aussi, mais ce soir, mo krwar mo ena 24 ce soir, si mo pa tronpe. Alors donc, voilà. Et maintenant, nou finn ariv ler pou nou zwe la deuxième chanson ki Jocelyne Cotte inn demande. Pa sinpleman li'nn demande, li pou diboute, mo sir li pou danse. Waw! Mo kone, mo'nn trouv li danse mari super. Alors donc, voilà, Jocelyne, c'est à toi. Et encore une fois, merci et encore merci de ta participation dans l'émission. Allez, lève-toi, lève-toi, diboute, lev li lao, nou ale. Rant dan ladans, roul dan kadans, pile ladan, vani, vani, tourne, tourne, sign kote. Nou tou ansam pou sante. sûr, c'était les chansons demandées et jouées pour Jocelyne Cotte ce soir. Mo espere ki linn lev li lao, linn bien danse, hein, parski, waw. So sante prefere pou linstan, hein. Ena ankor pou vini dan lefitir, me sa la, se pou linstan, se so sante prefere. Sa, mo kapav dir, hein, rien à dire. Alors, donc, et voilà. Et maintenant, nou pou al tou direkteman, nou an Frans, nou al mintnan a Thonon-les-Bains. Salut à toi, Ruben Ivanandi, mo swete finn instal twa tre bien, ekoute tes deux chansons ce soir. E la, nou pou koumanse toutswit avek enn ti krap, ti krap pou bouyon, de Monsieur Babale, bien sûr. Alors, donc, et voilà. Ruben Ivanandi, c'est à toi. Babale avek Ti krap, ti krap, ti krap pou bouyon. Nou zanfan Ros Bwa, letan nou ti ena nou lame, nou pa ti tro some, nou pa ti tro mizer. Souvan nou asize mazine, mazinn letan lamer rouz. Sa letan la finn fini. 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 Pa pou dir ankor. Ti krap, ti krap pou bouyon, nou pa ti tro kouyon. Krap, ti krap, ti krap pou kari, nou ti gagn lavi. Tek, tek, betay pa nou fer salad pou le ti dezene. Enn bann matant ti bwese ar ti kabo. Krap, ti krap, ti krap pou bouyon, nou pa ti tro kouyon. Krap, ti krap, ti krap pou kari, nou ti gagn lavi. Tek, tek, betay pa nou fer salad pou le ti dezene. Enn bann matant ti bwese ar ti kabo. Ti krap, ti krap pou bouyon, nou pa ti tro kouyon. Krap, ti krap, ti krap pou kari, nou ti gagn nou lavi. Tek, tek, betay pa nou fer salad pou le ti dezene. Enn bann matant ti bwese ar ti kabo. Krap, ti krap, ti krap pou bouyon, nou pa ti tro kouyon. Krap, ti krap, ti krap pou kari, nou ti gagn nou lavi. Tek, tek, betay pa nou fer salad pou le ti dezene. Enn bann matant ti bwese ar ti kabo. Lot zour, mo al bor lamer, mo zwenn mo bann kamarad. Zot pe asize rakonte zistwar lamer rouz. Ti ena morso sarbon, bann zanfan la finn fouy fouye. Aster finn rezis dezer avek bato kase. Krap, ti krap, ti krap pou bouyon, nou pa ti tro kouyon. Krap, ti krap, ti krap pou kari, nou ti gagn nou lavi. Tek, tek, betay pa nou fer salad pou le ti dezene. Enn bann matant ti bwese ar ti kabo. Krap, ti krap, ti krap pou bouyon, nou pa ti tro kouyon. Krap, ti krap, ti krap pou kari, nou ti gagn nou lavi. Tek, tek, betay pa nou fer salad pou le ti dezene. Enn bann matant ti bwese ar ti kabo. Ti krap, ti krap, ti krap pou bouyon, nou pa ti tro kouyon. Krap, ti krap, ti krap pou kari, nou ti gagn nou lavi. Tek, tek, betay pa nou fer salad pou le ti dezene. Enn bann matant ti bwese ar ti kabo. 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 Et voilà, bien sûr, enn bann matant ti prefer ti kabo, ti krap, ti krap pou bouyon. Ouais, donc, voilà. C'était Babale. Ben, nou pou res avek Babale, me set fwa-si, li pou akonpagne avek Balik Tarou e Marie-José Couronne, bien sûr, pou zot dernie single ki zot finn fer ansam, ki s'appelle Leve Leve. Alors donc, l'auteur-compositeur de cette chanson, mo panse se Babale, le trwa, hein. Sakenn inn donn so ti bout, sakenn inn met so ti bout. Alors donc, sa fer plezir. Alors, sa, se la deziem sante ki Ruben Ivanandi finn demande ce soir. Alor donk, vwala, leve, leve, nou ale toutswit avek Babale, Balik Tarou e Marie-José Couronne, zot dernie single ki zot finn fer ziska mintnan, pa dernie, ziska mintnan, zot dernie anrezistreman ki zot finn fer ansam, le trwa, dan enn sel studio. On y va tout de suite. Alaloula, alaloula, dan sega la. Si ou le konn nou nom, ekout taler ou pou tande. Anvoye sa sega la, konsern nou dan Langleter. Anvoye sa sega la, kont mem nou dan Lafrans. Anvoye sa sega la, ninport ki pei nou ete. Anvoye sa sega la, sa zame pa kapav bliye. Anvoye sa sega la, kont mem nou ariv an Lenn. Anvoye sa sega la, kont mem nou an Pakistan. Anvoye sa sega la, kont mem nou dan Lasinn. Anvoye sa sega la, nou rasin sorti dan Lafrik. Leve, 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 lil Moris. Leve, leve, dan flam sega. Leve, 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 La Réunion. Leve, leve, dan flam maloya. Leve, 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 lil Moris. Leve, dan flam sega tanbour. Leve, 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 lil Sesel. Leve, leve, dan flam dja. Enn zour le 24, ti ena sega dan lakour Sagay. Ki landrwa ti fer sa, nou al gete. Ti fer sa dan Ros-Bwa. Enn zour le 27, ti ena sega dan lakour Sazal. Ki landrwa ti fer sa, nou al gete. Ti fer sa dan Grasi. Enn zour le 14, ti ena profet ti debarke. Fode gete profet Angle rant dan sega. Anvoye sa sega la, kont mem nou dan Langleter. Anvoye sa sega la, kont mem nou dan Lafrans. voilà, c'était bien sûr les chansons de Ruben et Vanandi ce soir à travers les ondes de mauradio.com sur l'émission de Séga sans frontières. Kouma zot konn tre bien, mo pou rela avek zot demin soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Sa pou zot la musique à 100 % de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Et bien sûr, l'émission se Kot Zot, kouma zot konn tre bien, zot trouv sa nimero ki pe defile anba la. Se sa le nimero ki zot bizin ena demin swar lor zot WhatsApp pou zot fer lapel, pou zot demann enn ou de sante a sak fwa ki zot telefone. Zot kapav telefone enn kou, de kou, trwa kou, comme vous voulez. Alors donc, c'est à vous de le faire, me zot bizin fer li atraver le téléphone. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Et voilà, bien sûr, finn tann li, sans cesse avec vous, me voilà, kouma nou dir, nou bizin al go and pay the bills. Why not? Why not, Mister Juni? We need to go and pay the bills. Let's go and pay the bills. Here we go. What if now was the moment to start living the life you've always dreamed of at Magenta Westside? 124 residential plots in the heart of Flic en Flac, Mauritius, starting from 5.8 million rupees in a gated, family-friendly neighborhood. A 15-minute lifestyle. Drop-offs at West Coast, campus life at Pierrefonds, weekend shopping at Cascavelle Shopping Mall, workouts at Sparks Sports Complex, play at Tamarina Golf, world-class medical care soon at the Artemis Hospital. Contact our sales team on 54 51 33 33 or magentawestside@medine.com for more information. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, mo swet zot tou la bienvenue après cette page de publicité. Alors donc, nou la, nou ankor la, nou ankor lor Séga sans frontières, nou ankor vandredi swar. E la, nou pou al tou direkteman dikote de Nuenen, an Oland. La kot nou dir enn bienvenue à Nathalie Smulders, sans oublier Tony Smulders. Alors, Nathalie finn avoy so de ti sega. La première nous vient de cette dame qu'on connaît très bien et de ce monsieur qu'on connaît très bien. Et la chanson s'appelle Moutia. Et voilà, Nathalie et Tony, c'est à vous. Bien sûr, sur le www, c'était la première chanson de Nathalie Smulders, du côté de Nuenen, en Hollande. Et là, nou pas so deziem sante ki nou vien de Owen Gaspard, bien sûr, Koz mo koze. Alors donc, voilà, c'est parti, c'est à toi, Nathalie. Mais avant, mo pez sa bouton la, mo dir twa merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Et mo fer enn koukou spesial à monsieur Tony Smulders. On y va. Mo just met alim vantilater. Kan li get mwa, li gagn pie. So lorgey bate, li gagn ner. Mo just met alim vantilater. So lorgey bate, li gagn ner. DJ TFM. Rakont tou seki to pe dir. Koz, koz, mo koze, si to leve mwa, mo bien pwisan twa. Rakont tou seki to pe dir. Mo bien pwisan twa. Donn li ler, donn li ler. Mo just met alim vantilater. Kan li get mwa, li gagn pie. So lorgey bate, li gagn ner. Donn li ler, donn li ler. Mo just met alim vantilater. So lorgey bate, li gagn pie. Kan li get mwa, li gagn ner. Sa lorgey ki zot avoye, abe sa kas mo somey. Zalouzi ki zot avoye, abe sa kas mo somey. Vey to zafer, pa vey seki pou mwa, mama. Non, pa vey seki pou mwa, papa. Abe sa kas mo somey. Derin bouz tousel. Koz, koz, mo koze, si to leve mwa, mo bien pwisan twa. Rakont tou seki to pe dir. Abe mwa, mo bien pwisan twa. Koz, koz, mo koze, si to leve mwa, mo bien pwisan twa. Rakont tou seki to pe dir. Abe mwa, mo bien pwisan twa. Mo sey li, mama, mo sey li. Pwisan li ki pou pwisan li. Mo grap sou li, koup ki mo koup li. Mo sey li, mama, mo sey li. Depay li, mama, depay li. Ava sese apre mo koriz li. Depay li, mama, depay li. Ava sese sa, ava aprann li. Koz, koz, se dimoun sa tro bon, me pou travay to pa bon. Al vey to madam, mo tann dir li pe gagn kout baton. Wey, la sikse madam, mo gagn konki sa kas to lakaz. Akoz dan to lakaz, mo kone to ena enn vilin madam. Koz, koz, mo koze, si to leve mwa, mo bien pwisan twa. Rakont tou seki to pe dir. Abe mwa, mo bien pwisan twa. Koz, koz, mo koze, si to leve mwa, mo bien pwisan twa. Rakont tou seki to pe dir. Abe mwa, mo bien pwisan twa. Toulezour zot pe koz lor mwa, toulezour zot pe kont lor mwa. Toulezour zot pe koz lor mwa, toulezour zot pe kont lor mwa. Toulezour zot pe koz lor mwa, toulezour zot pe kont lor mwa. Toulezour zot pe koz lor mwa, toulezour zot pe kont lor mwa. Et voilà, bien sûr, Owen Gaspard, c'était la deuxième chanté qui Nathalie Smulders finn demande. Et voilà, mo dir li merci d'avoir participé dans l'émission. Et là, nou pou fer enn ti poz de pub koumsa. Apre la, nou pou retourne dans l'émission de Séga sans frontières. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, 80, 90, nou finn arive dan lane 2000, bien sûr, zafer la serye, zafer la korek. E la, nou pou al dir enn, retourn a Nuneaton pou nou dir enn salut et bonsoir à Michel Tilamok, Pointe Mouroum. Salut à toi, Michel Tilamok, to'nn avoy to de ti sega. E la, nou pou koumanse avek la première qui nous vient de monsieur, comment appeler, Alain Permal, bien sûr, avec Mauvais renseignement. Tilamok Michel, au Pointe Mouroum, gete kouma to le apel twa, c'est à toi. On y va. Mo pe zis pase zis pou mo dimann ou enn ti ransegnman. Eskiz mwa, mo pa pou pran tro letan. Eskiz mwa, yer swar mo ti inpe deranze. Yer swar mo ti dan danse, ou pa rapel, mo ti vinn dan sa kot ou, pa rapel, mo ti ek enn zoli mamzel, me rapel ou. Mo ti inpe deranze, me mo rapel bien, li ti ape dir ou ki li tom enn ti fami, oh, li abit inpe ale pli lwin ki ou. Li abit bien kole pli lwin ki ou. Koumadir mo kestion la pe deranz ou. Alor si koumsa, explik mwa, mo va debrouy mwa tousel. Bon, la, ou va la, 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 oh. Dan lale flanbwayan, mo koumans tom dan mare nwar. Mo louke, louke, louk, kat, kat. Kote mo koumans tranble, seve pe drese. La mo get divan mwa, gran karo dite. Kote, kote, tou sime pouse. Enn move ransegnman inn donn mwa, mo retourn mwa dan simitier. Retourn lor mo pa dan lale vila, oh. Retourn dan lale kaliptis, li pa zis. Retourn dan lale lakasia. La ki mo dir zot, di mo perdi lavi. Minwi ape sone, mo sap lor li, ala mo tonbe. Mo latet ape doye, mo santi mwa ape rod toufe. Depi sa touleswar, mo met enn per sizo anba mo lanet. Enn ti lapriyer avan mo al dormi. Mo to perd laval dan mo lame. Minwi ape sone, mo sap lor li, ala mo tonbe. Mo latet ape doye, mo santi mwa ape rod toufe. Depi sa touleswar, mo met enn per sizo anba mo lanet. Enn ti lapriyer avan mo al dormi. Mo to perd laval dan mo lame. Dan lale flanbwayan, mo koumans tom dan mare nwar. Mo louke, louke, louk, kat, kat. Kote mo koumans tranble, seve pe drese. La mo get divan mwa, gran karo dite. Kote, kote, tou sime pouse. Enn move ransegnman inn donn mwa, mo retourn mwa dan simitier. Retourn lor mo pa dan lale vila, oh. Retourn dan lale kaliptis, li pa zis. Retourn dan lale lakasia. La ki mo dir zot, di mo perdi lavi. Retourn lor mo pa dan lale vila, oh. Retourn dan lale kaliptis, li pa zis. Retourn dan lale lakasia. La ki mo dir zot, di mo perdi lavi. Et voilà, bien sûr, la ki li dir, azordi li perdi lavi. Et c'était bien sûr la première chanson ki finn demande par Michel Tilamok. Alors, zot konn tre bien, aujourd'hui c'est l'anniversaire de la mort de Gérard Bakorilal, mais malheureusement, nou pa'nn fer okenn omaz a li ce soir, me nou pou fer sa demin. Nou pou dedie 1 er d'tan de lemision de Kozo de demin soir pou fer enn omaz a Gérard Bakorilal, parski azordi li ti mor le 14 out, me li ti antere zour Lavierz, le 15 out. Alors donc, aujourd'hui, mo krwar se fe, mo'nn bliye konbien tan la. Alors donc, c'était là, 25, 26 ans, je pense, 26 ans depuis sa mort. Alors donc, voilà. Alors demin, nou pou fer enn kout sapo, nou fer enn omaz a Gérard Bakorilal. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek les chansons de Michel Tilamok. Michel Tilamok, ena vremem se deziem ki nous vient de Monsieur Blackayo, bien sûr, avec Oh Lord. On y va tout de suite. Michel Tilamok, merci et encore merci de ta participation sur l'émission de Séga sans frontières. C'est à toi. Parfwa to trouv to lavi serye, to pe deroule, me enn sel kou lespri lemal kas to ni sa. Parfwa to dir to ena lasans, to prezans atir biye, me enn sel kou to net atrap enn maladi. Parfwa kan mo kas enn poz, mo reflesi tousala. Mo dir mo bizin profite tan ki mo alive. Lavi li efemer, mo kit tou dan lame mo save. Mo kontign partaz lamour apre tou kouto koule. Mo ena enn ler kot to pou al dekouver tou sa. Sirtou kan arive maler defons to lapo. Enn ta kamwad koumans kas lakol. To rod led lafami, zot ti a pa zot lafot. To net retrouv twa tousel avek djadja lol. Lamem refrin la vini. Tir mwa dan sa dife. Boukou mesaz inn traverse, zot lekor pa pe tande. Zot prefer amize, kas enn poz pran ni sa. Kan bizin ekout bann prevansion, zot dir sa fatig latet. Move kiriozite la fini pran so plas. La tou seki negatif ki zot pou anvi pran plas. Zot pa pou le travay, zot pou zis anvi pran kas. Pa vinn koz lavans ar zot, zot zis anvi pil an plas. Zot panse tou korek dan zot life, Bondie pena plas. Pa tou seki briye ki apel lod, ou bizin konn etidie. Tansion twa gagn bann move sirpriz pli divan. Kan to paran donn twa konsey, fode pa to rezete. Pou ena enn ler kot to pou repans tousala. Sirtou kan to pe retrouv twa pe manz enn lazol. To reflesi to life, vremem sa pa drol. Parfwa lafami vinn donn twa inpe rekonfor, me pli souvan to tousel avek djadja lol. Refrin la revini. Tir mwa dan sa dife. Si ant imin to santi twa tousel, gard lafwa, oh, to bizin kone to pa tousel. Dan nou lavi, toultan li la pou akonpagn nou, pou nou kontign grinp lesel. Si ant imin to santi twa tousel, gard lafwa, oh, to bizin kone to pa tousel. Dan nou lavi, toultan li la pou akonpagn nou, pou nou kontign grinp lesel. Tir mwa dan sa dife. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Michel Tilamok, Bret Mouroum. Alor, donk, nou fer enn sali a Nathalie Smulders. Nathalie, mo espere to pa'nn rat to de sante, hein. Mo'nn fini zwe to de sante. Si to'nn rate, tan mie. Pa fini. Non, je m'excuse. Non, mo kone to la, mo kone to la, me mo pa kone pa to'nn ekoute ou sa to'nn rat to de sante, sa, je ne sais pas. Alor, donk, e voilà. Ki nou pou fer mintnan, nou pou al dan le nord de Londres. Inpe tar zordi, me kanmem sa, inpe tar, me kanmem sa, mo'nn fini zwe to de sante. Alor, donk, Et voilà, bien sûr, chez le www.mauradio.com, nou pral dans le nord de Londres, plus précisément quelque part vers North London. Yes, Edmonton. Alors donc, nou fer enn koukou, enn salut et bienvenue à Zosie Lachman. Salut à toi, Zosie. Et voilà, ta première chanson ki to finn demande, c'est Médéris, pardon, Médéris featuring monsieur Alain, monsieur Warren Permal. Voilà, Gate, nou ale tout de suite. Madam, madam. Wi? Mo anvi dir ou enn zafer. Dir mwa. Ou sir? Koze gate. Be mwa si mo ti gagn ou, mo ti pou vinn fou. Ah bon? Gramatin tanto ou dan mo lespri, mo pe pans a ou. Vremem? Ou fer mwa reve, ou fer mwa plane, ou mari serye. Ayo. Ziska mo get ou, mo pe dir ou pran, mo vinn amoure. Ay, ay, ay. Be mwa si mo ti gagn ou, mo ti pou vinn fou. Gramatin tanto ou dan mo lespri, mo pe pans a ou. Ou fer mwa reve, ou fer mwa plane, ou mari serye. Ziska mo get ou, mo pe dir ou pran, mo finn amoure, madam. Pran mo lame gate, pa bizin ki to per gate. Donn mwa letan pou mo montre twa tou mo santiman, wi. Kan mo dan to lebra gate, enn mari zafer sa. Mo mazinn nou de ape anvole lao setiem siel. Lor sa gro sega mo sant mo lamour pou fer ou danse. Sa fer mwa plezir, sa fer mwa kontan kan mo dans pou ou. Roul to lerin, balans de kote, fer mwa frisone. Lor sa gro sega napa badine, vini nou danse. Ayo! Gate. Wi. Kone? Mwa osi mo ti ena enn zafer pou dir ou. Dir mwa. Ekout sa, koko. Mwa, kan mo ti trouv ou, mo ti anvi dir ou. Dir mwa. De trwa ti mo dou ki dan mo panse ki fer mwa reve. Vremem? Manier ou get mwa, ou ri ar mwa, mwa mo kontan sa. Kone sa. Koste kot mwa, pa bizin ou per, momem ou lamser. Anou ale gate, pa bizin ki to per gate. Donn mwa letan pou mo montre twa tou mo santiman, wi. Kan to dan mo lebra gate, enn mari zafer sa. Mo mazinn nou de ape anvole lao setiem siel. Lor sa gro sega mo sant mo lamour pou fer ou danse. Sa fer mwa plezir, sa fer mwa kontan kan mo dans pou ou. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, hein, c'était la première chanson finn propoz nou Josie Latchman, hein, ce soir, pour l'émission de Séga sans frontières. E la, mo pas so deziem, me avan mo fer sa, mo bizin dir li mersi e ankor mersi d'avoir participé dans l'émission comme toujours. Alors donc, sa deziem nous vient de Mary Jane Gaspard, ki finn repran la chanson de papa Jean-Claude Gaspard, Ou bon mamzel. E la, mo pe trouve Nathalie pa'nn tande Mister J, mo pa ti la, me vwala. Res la mem, pa ale aster la. Mo ankor ena de seleksion pou mo zwe. Zis apre sa de seleksion la, mo pou repas to de sante. Pena problem, parski se mwa. Voilà. Et voilà, c'est le www.mauradio.com. Nou ale tout de suite avec la deuxième chanson de Josie Latchman. Merci à toi. Boukou zipon. Me mo pa krwar ki ena mo segon pena rezon pou rekonet ki mo bien bon, parski avek mwa ki ou finn gagn plis satisfaksion. votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, c'était les propositions de Zosie Latchman. Li dir mwa mersi, misie, mo dir ali de rien. Alors donc, et voilà, nou pou kontigne avek les propositions de Janine de Bruxelles. Alors donc, Janine rantre. Alors donc, li dir mwa korek, kav zwe. Alors donc, et voilà, se premie sante ki li fer, se Marie Gladys avek Move Zafer. On y va tout de suite. Janine, c'est à toi. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Enn ti lager dan vilaz. Li galoupe la, li vinn gete, la li vinn gete ki'nn arive, gayar divan li kase, li aranze. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Li ti vinn dir abandone. Mwa krwar ena Zezi Kris pe marse, tousala ti enn bann Lisifer, me dan parmi ape bwar nou disan. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Et voilà, bien sûr, mo pe dir zot ki voilà, move zafer la pe zwe, move zafer, li pa pe zwe bien. Alors donc, mo espere mo pou kapav rezwe li pou Janine, parski mo tou sa, li pe sot sote, li pa kone ki li gagne. Nou al li koumsa, nou gete qu'est-ce que ça donne. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Enn ti lager dan vilaz. Li galoupe la, li vinn gete, la li vinn gete ki'nn arive, gayar divan li kase, li aranze. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Li ti vinn dir abandone. Mwa krwar ena Zezi Kris pe marse, tousala ti enn bann Lisifer, me dan parmi ape bwar nou disan. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Eta move zafer, arete vinn vey mo zafer. Mwa mo pa vey to zafer, to pe vinn met nene dan mo zafer. Et voilà, bien sûr, Vey move zafer. Donk, voilà, avek Marie Gladys, mo rezwir li parski li pa ti pe zwe bien, li ti pe sot-sote, li ti pe gagn. Bon, li ti pe gagn, kouma dir sa, loke, li ti pe gagn loke, me voilà. Mo espere ki mintnan se mie. Alor donk, voilà, Janine, je m'excuse à ça. Alor donk, voilà, nou pou kontigne, seki nou bizin fer, la deziem sanson ki Janine finn demande, Mo al rod lavi divan, e bien sir, Nou ale, nou ale, de Jim Laventure. Et voilà, Janine, merci encore une fois d'avoir participé dans l'émission. Mo espere ki sa pou kontigne dans les semaines à venir. Allez, mais voilà, mo trouv l'arrivée de Sastri Mourougan. Salut à toi, Sastri, bienvenue à travers les ondes. Mama, papa ti koze, zame mo pa ti ekoute. Par lavi ki mo finn servi, si zordi mwa ki pe soufer. Boukou problem mo'nn kre pou zot, mem zot ti kontan mwa. Parski lor sime zot la depese. Boukou problem mo'nn kre pou zot, mem zot ti kontan mwa. Parski lor sime zot la depese. Sosiete ki mo frekante, sa zame mo pa pou bliye. Me mo sanz mo lavi, sa toultan finn tous mwa boukou. Mo pa ti krwar si par enn zour mo pou trouv vre gou lavi. Kouma avan, mo lavi pa ti zoli. Par move frekantasion, mo finn konn gou prizon. Ladrog avek lalkol, move frekantasion. Lazenes ki pe leve, les twa dan tantasion. Pran pa to panse, pa bliye mama, papa. Ekout to paran ki donn bon konsey. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou al rod lavi divan. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou al rod lavi divan. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou al rod lavi divan. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou al rod lavi divan. Mama, papa ti koze, zame mo pa ti ekoute. Par lavi ki mo finn servi, si zordi mwa ki pe soufer. Problem mo'nn kre pou zot, mem zot ti kontan mwa. Parski lor sime zot la depese. Problem mo'nn kre pou zot, mem zot ti kontan mwa. Parski lor sime zot la depese. Sosiete ki mo'nn frekante, sa zame mo pa pou bliye. Me mo sanz mo lavi, sa toultan finn tous mwa boukou. Mo pa ti krwar si par enn zour mo pou trouv vre gou lavi. Kouma avan, mo lavi pa ti zoli. Par move frekantasion, mo finn konn gou prizon. Ladrog avek lalkol, move frekantasion. Lazenes ki pe leve, pa les twa dan tantasion. Pran pa to panse, pa bliye mama, papa. Ekout to paran ki donn bon konsey. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, chers amis, c'était les chansons de Janine du côté de la Belgique, en Bruxelles plus précisément. Et là, nou pou al dir bonsoir, a very good evening and welcome, bienvenue à Philippe Delon. Philippe, li atann so ti sante, me pa fer nanye. Nou pou zwe li, nou pou ale tout de suite avec la première chanson ki li finn demann mwa a zwe ce soir, Pa Badine de Ti Blan. Voilà, Philippe, c'est à toi. Écoutez et appréciez. Dan liver, zafer labat dan lakaz. Dan lete, revolision lor laplaz. Me zafer la kontigne, e zame pa pou arete. Parski sa li form parti nou lidantite. Ignore, kritik ouswa deteste. Evite meprize kou matole. Me kan bizin defoule, si to ena sinserite, dan to mem to pou tir lot la, la napa kontre. Dan sakenn so fason, se sa ki nou zwe kan nou gagn anvi amize. Sa mem manier nou servi pou bliye difikilte. Se sa ki fer Moris fer rasanble partou dan lemond antie. Kan sega pe bate, pena kouler ni kominote. Pa badine, kan sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Sega tipik ou modern, an kiltir nou pase. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pase. Lakoler, lapenn an tou langrenaz. Nou pale, nou vinn la pou fer taba. Lemoman pou defoule, fode pa vinn agase. Koze lamizer sa osi met enn kote. Profite, amize dan lagete. Landime, nou a gete ki pou arive. Zordi seki pe pase, si se sa ki nou ti oule. Sote pile dan laplas, se sa ki konte. Dan sakenn so fason, se sa ki nou zwe kan nou gagn anvi amize. Sa mem manier nou servi pou bliye difikilte. Se sa ki fer Moris fer rasanble partou dan lemond antie. Kan sega pe bate, pena kouler ni kominote. Pa badine, kan sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Sega tipik ou modern, an kiltir nou pase. Pa badine, kan sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pase. Pa badine, kan sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pase. Et voilà, bien sûr, nou finn ekout Pa Badine de Monsieur Ti Blanc. Et là, c'est demandé par Philippe Delon. Et là, nou pou kontigne avec la prochaine chanson ki Philippe finn anvoye pandan lasemenn. Zot konn tre bien kouma sa se pas le vendredi soir. Si to anvi ekout enn sega ou de le vendredi soir, to bizin avoy mwa les deux chansons à partir de ce soir jusqu'à jeudi prochain. C'est le dernier moment ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega a zwe sur cette émission. Alor donk, vwala, Niti Ramlagan, li pe dir, it is live. Yes, it is live. Yes, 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 it is live and direct. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek la deziem sanson ki misie Philippe Delon finn demann mwa. Alor, li demann Roger Clancy, Pa met linet. On y va tout de suite, me avan mo zwe li, avan mo pez sa ti bouton la pou li, mo bizin dir li mersi e ankor mersi d'avoir participé dan lemision kouma to fer tou le vandredi swar. Alor donk, vwala. Pa met linet, nou ale tout de suite. Philippe, c'est à toi et encore merci de ta participation. Enn ti zennom inn fer konesans enn zenn fi pou li frekante. Deswit mama fer rant dan lakaz pou sa nana pa sape. Enn zour zot toulede pe kas koz, ala letan la li sonbre. Letan latet la koumans vire, ti boug la met so linet. Tifi la dir, pa met linet, mo frer, fer mwa gagn per. Pa met linet, mo frer, to retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, ki to napa tou kler? Pa met linet, mo dir, to fer mwa gagn per. Le ti zennom inn inpe detin, ala li tir so linet. Ah non? La li koumans explik so dise ki li napa tro bien net. Li ti pe pou dir sa so dilo, tansion zot fer li tire. Me ti mamzel la konpreansib, li dir li napa trakase. Ala li dir, wi, met linet, mo frer, mo pa pou gagn per. Wi, met linet, mo frer, to resof mo leker. Mo pa ti kone, mo frer, to napa tou kler. Wi, met linet, mo dir, mo pa pou gagn per. Me lamatez inn bliye dir lom ki papa napa kontan sa. Papa finn dir si to le pwinter, mo pa le ki li met linet. Sa zour la papa pe rant lakaz, tifi finn trouv li par lafnet. Li dir ti boug degaze tire, mo pa le ki papa trouv sa. Ala li dir, retir linet, mo frer, papa ya pe vini. Retir linet, koko, degaze ramas li. Mo bliye dir twa, mo papa, li pa siport sa. Retir linet, mo frer, pou evit so koler. Pa met linet, mo frer, to fer mwa gagn per. Pa met linet, koko, to retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, to napa tou kler. Pa met linet, mo dir, to pa pou gagn per. Linet, mo frer, to fer mwa gagn. Koze. Wi, met linet, mo frer, mo pa pou gagn per. Wi, met linet, koko, to resof mo leker. Mo pa ti kone, mo frer, si to napa tou kler. Wi, met linet, mo dir, mo pa pou gagn per. Retir linet, mo frer, papa ya pe vini. Retir linet, koko, degaze ramas li. Mo bliye dir twa, mo papa, li pa siport sa. Retir linet, koko, evit so koler. pa met linet, mo frer, li fer mwa gagn per. Li pa met linet, koko, to retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, la pa tro kler. Pa met linet, mo dir, to fer mwa gagn per. Wi, met linet, mo frer, mo pa pou gagn per. Wi, met linet, koko, to resof mo leker. Mo pa ti kone, mo frer, si to napa tro kler. Wi, met linet, mo dir, mo pa pou gagn per. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com. La, kot zot ete dan lemond, nou dir zot mersi d'être là ce soir. La, be, aktielman, ena enn ti madam ki apel Nathalie Smulders. Alor donk, voilà, linn rat so desante. Alor, seki nou bizin fer, nou bizin fer li plezir, nou rezwir so desante, nou kol-kole ansam. E voilà, nou met toulede ansam, Nathalie, kol-kole nou ale. Alor, apre la, zis apre sa, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pou se swar, ziska demin, hein, nou retrouv nou kamarad. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer, nou ale toutswit avek Owen Gaspard, Koz mo koze, nou swiv sa avek Boucha. Nathalie, c'est à toi. Un salut aussi à Tony Smulders. Mo dir zot alim vantilater. Kan li get mwa, li gagn per. So lorgey bate, li gagn ner. Mo dir zot alim vantilater. So lorgey bate, li gagn Et voilà, bien sûr, nou kol li ansam, nou ale, Nathalie, c'est à toi, Moucha. Et voilà, c'est la dernière chanson de Nathalie Smulders et c'est la dernière chanson de cette émission ce soir. Et bien sûr, bien sûr, bien sûr, mo vinn dir zot bye bye, au revoir après cette chanson. E vwala, biensir, kouma zot tann sa son la, zot kone se lafin, hein, de lemision. Ti bizin fini depi boner, me nou bizin rezwe le de sanson de Nathalie. E mwa, mo bizin remersie tou le partisipan de se swar. Mo bizin dir enn mersi a Janine de Bruxelles, a Marie-Désirée du kote de Grenoble, a Françoise de Curepipe, Philippe de Londres, Rosie Rabot de Curepipe, Nicolas Nemorin du kote de Quatre Bornes, Josie Lachman de Londres, Nathalie Kounsami de Nuneaton, Pretty de Quatre Bornes, Patricia de Rose-Hill, Gérard Peka de Country Durham, Jean-Philippe de Pointe-aux-Sables, Roberto Désiré de Manchester, epi osi Marie-Michel de Langleter, Sandrine du Canada, Patrick Navigateur de Port-Louis, non, Patrick Navigateur de France, à Paris, Mamé de Paris, elle aussi, Françoise, Frances Drave du côté de l'Allemagne, Lindsay de Liège en Belgique, Ruben Ivanandi de Thonon-les-Bains en France, Justine Koch sur Paris, sur France, Nathalie Smulders de Nuenen en Hollande et Michel Tillamook de Nuneaton en Angleterre. E wi, biensir, kouma mo dir zot koumsa ki demin mo pou la avek zot apartir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E biensir, demin, si to anvi ekout enn sante ou de, zot bizin fer lapel atraver le telefonn, e le +44 78 81 76 42 34. Vwala. Les mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Mo pou la demin apartir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Pou lemision de Koz Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe, mwa mo dan mo linz, zot kot zot pou ete. Alor donk, mo espere ki zot pou la demin, finn branse atraver lezond. Alor donk, mwa, mo bizin dir zot mersi, mersi, mersi pou zot fidelite anver mwa mem, pou koumanse, e bien, zot fidelite anver lemision de Sega Sans Frontières ki zot partisipe tou le semenn, ki fer tre bien. E osi, mo bizin dir zot enn gro, gro mersi de zot fidelite anver le www.mauradio.com. Mes chers amis, sur ce, mo dir zot merci d'être là, merci d'être présent, merci de participer. E mo donn zot randevou demin swar a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Sur ce, mo dir zot enn gro, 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 gro bonn nwi. Alor donk, mo dir zot bonn nwi, bonn nwi e bonn nwi. E mo swete ki zot pou dormi bien, dormi bien, dormi bien. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à demain soir. Bye bye.